pake sitina pange zola kuika zabwino ndi chifukwa chimene chibwerere mboma ifa Malawi sikuna kufuna perfection. Malawi akufuna umunthu, akufuna munthu ngati Chakwera woti kupita kulowa Shire kumagona komweko ndikumasonkha memo ndikumakhala pasi ndi mafumu tambala kulira iye ali komweko ngati zimene wapanga pa wiki hii. Akufuna munthu amene akadandaula amamva. Panopo muone kulowa Shire tikudziwa tavutika njala ajanyika atopa tabweretsa mafuta takonzaso ajatina apanga relocate pa Cyclone Freddy taika masukulu tategula magetsi koma tikudziwa kuti zonsezi saja. Mutionanso tikubwera kuti tapeza nkoni chakudya. Tiyembekezere yani pa nsonkhano uno lero? Muyembekeze pa nsonkhano pano Chakwera kukuonetsani kuti akuwina ndiyeyo chifanda amene akudziwa mafuta a Malawi. Muyembekeze kuona munthu amene akutsogolera chipani chokhacho chimene chili national osati chimene chili cha agogo athu achimwene athu kapena amayanga. No, chipani chokhacho chimene sichinakhale pamodzi fa chakukwiya koma chipani chimene chakumana kuti chithe mafuta a Malawi. Mwandipetsetsa? Ndelero yembekezani kuti muona chifukwa chimene Chakwera apangire not only defend koma timenya knockout apapa. Pano muyembekeze kuona kuti ikakhala DPP answer yake ndi never again. Ngakhale kambata dikula amene aja sabwerera. Ndipo aliyense amene akuganiza kuti apanga alliance ndi amene aja muuzane kuti ndi alliance yokagwa nayo kumanda. Ndi alliance yoluza nayo. Kuyankhula kwa ndithe ndinthe osati kwa masewera. Ndipo panopo ndauze osa DPP ngati sanapangitse ma t-shirt a opposition for life apangiretu. And aliyense anzano ankayankhula choncho sizidathe bwino. Ayi amene adalibe Chakwera adalibe soko kongeresi. Ifeyo akuluakulu wonani zikuchitikazi. Ifeyo ndi chipani chokha chimene chabweretsa treni yoti kuna alibe mbujamo osatinso treni yabweretsa mafuta yokha iji. Panopo next week mundiona ndikukwera treni kukatsika Mbalaka. Treni kufacha nchikulira za matreni mukatenga treni ngakhale ija ku Malaka tapanga cut expense yobweretsa fuel by a third. So malomo spend a 30 kwacha koma treni sakuti yalekera ku Malaka sidafike tukulu kufanya kufika kuno ndi process nkhani yayikulu tailo auri ifeyo mbali yathu sidapange, but that's a story for another day. That's a story. Koma ndiyankhiretu pano sitinaipange chifukwa choti ifeyo tapanga inherit maboma ozungulira mutu koma ifeyo chimene tatha kupanga ndikuibweretsa yadutsa pamaka mwamva yafika mmaka koma kuti ibwere kubwera ukuku tikhala ndi press conference yokuzani kuti idzafika liti koseku. Imene nkhani yatsukulina lero koma tiye tivomere zimene Chakwera watha upanga achieve apapa. Tisamayang'ane ma negative wokha. Tinenenso kuti lero nenani zina zabwino mawa kudzabweranso fetereza tanenani zina zabwino zimene boma la Chakwera lachita mwina anthu sakudziwa. Akulu nenani ndikuze njoya Shire Valley transformation tikuyika kanalo yoti sinachitikepo imene yoithandiza ulimi. Ndikachoka pamenepo tinene imene takulitsira marepu mmene Chakwera amalowa mboma CDF inali pa 24 million lero ili pa 200 imene ikupita kwa aliyense Malawi osati constituency imodzi. Tikachoka kumeneko tiyang'ane nifi mbuyomu kuna ali zipani zoti anthu akatenga nifi samabweza. Ife lero tikumachitoyenda ifeyo anu akachipani kunena kuti nifi ndi ndalama msonkha ya Malawi andi mwaona nokha nifi kubwezedwa koma anthunso akutukuka. Tinene nkhani ya mafuta zikuyenda mbuyomu maubino ankaphedwa ife maubino tikumangira nyumba akhale pabwino. Amene anaphanja uju lero simukumva zanja uju kuphedwa pano yayi. Nkhani ya governance Chakwera waita. Tinali ndi futo la magetsi Chakwera watana nayo. Panopo ngati muone madzi we've scaled up. Siti kuti we've solved everybody koma takwezako. Kuna ali zitukuko zotsata kumakomo kwa anthu adzipani. Koma ife chipani tikupereka kwa ndani? Chitukuko tupita kwa yes. Chabwino tikuthokozeni kwambiri Mai Kabira. Inetu ndikuthokozeni ndipo mwapadera. Ndithokoze a Brian Banda kuti mabwera pano ife timayamika
chifukwa anthu ngati inuyo you are pushing us kuti governance tidziyendetsa bwino. Ifeyo monga Malawi Congress Party tikufuna anthu otifunsa to be accountable to dziko lino. They feel very welcome. Ndipo pano masukani ani mutifunse mafunso tizikupatsani evidence pasimene tikupanga. Kathokoza kwambiri. Amenewo my Jesse Kabwera. I want to bring in Kathy Maulidi who is with me here. Panali Jesse Kabwera pano. Koma choyamba apatseni mona Malawi. Koma saone ujeni nyotso ndaona obanda mulegeni. Komatu masiku anu mubonya atu. Nyotso mulegeni. Chulu tachita meno machita aone nyotso. Mabanga interview ndi Jesse mero kanga mfuno menyana. Mukanafika tu. Zona. Mero kanga mfuno menyana ngani akaiti. Iya panali nkhani pano. Ndiye ndingobwerera nsonkhano. Chifukwa manena ndithu zambiri akuti 362 days yatsala kuti kaponye voti. Then manena kuti atikaponye voti ndiye amanena kuti ayi. Osati kaponya voti koma kuti kwabwerezanso achakwera pampando. Then manena kuti nanga zimene sama apanga ndi anthu. Ndiye pamene vanavuta pamenepo. Nadabo ati chula machito akubweretsani so mushoti. Chifukwa interview mpaka ndakafika kwayo. Ine nango tingobwerera nsonkhano pano. Koma tiri kuti pano. Pano tuli ku area 24. Yes. Kumene kukungwenya. Kuja? Ngwenya. Ndi ngwenya. Ngwenya ndithu. Anthu komwe tili kuno msonkhano menewu tikaona pa poster apo pakoneka kuti constituency eno ndi ana Setembo. Ndipo msonkhano akwembekezeka ndithu kubwera president achipani chimenechi. Chabwino, let's bring in usajoke. Let's bring in the honorable Richard Chimwendo Banda amene ndi secretary general koyamba rukumana chikhulire ni secretary general muyidomveka kuti secretary general rumwe adidomveka kununkhira kwambiri anatenga chituli basi anatenga akumaoneka kuti anatenga basi chinthu chake chitichi mesa ndi msiwo sinu wachipani adabwera last minute pa campaign kufuna tapikisane nawo anabwera di last minute tatiyeni tikambe za msonkhano tikambe za president achakwera za convention zinatha za convention pano tili pamodzi kufuna kumanga dziko la Malawi. 362 days to polling lero. Yes. Tikafika mawa ndio utatsala 361 days. Yes. Ulendo umene mukuona bwanji opita ku September 2025. Ulendo wabwino kwambiri. Okay. Zaka zimene tatenga boma. The president watu Dr. Lazarus Makate Chakwera anamanga maziko akulu. Mfake lero zipatso zamba kuoneka. Chifukwa kupanda kumanga foundation kapena kuti maziko pachichewa ndiye kuti dziko silingaende bwino. Lero inuwa Brian ngati mwakwanitsa kuyenda mulilongwe osasochera Brian ndiye kuti ku school dapitako. Chifukwa mene lidali boma 2019 la Lilongwe mene lidali town ya Lilongwe ndi pano za Sinteratu kuli misewu ena upita kwa atatu ena upita kwa atatu. Komanso mkaenda dziko lonse bona li misewu ikumangidwa pena paliponse. Ndiye mukapitanso ku nkhani ya zachuma ndiye kuti a president ayikiza kuti mulimi atukuke ndifaka mbama mega farm kuti tikhali mega farm. Ndiye kuti mukaona kumbali ya maphunziro a president ayikaso chidu kambiri kuti maphunziro apite patsogolo. Mukaona kuti akumanga ma school block, akumanga ma secondary school, akutukula ku university, ndiye kuti paliponse achakwera kundapo. Ku moyo zipatala ndiye aponya paliponse. Ndiye tikakamba zakuti a president wa mukaona bwanji kapena 2025 mukuona bwanji ifeyo tikunena kuti Amalawi amene akhala kuzunzika nthawi ija amene mavuto sadatere koma ali ndi chiyembekezo chachikulu mwa president amene. Koma momwe zikuonekeramu Chimwendo Banda zipani zomwe mudali nazo mu mgwirizano watonse zikuoneka ngati zikusendera kumodzi kupanga za ubale akuchoka ku MCP ku ngati mene zinalili 2020 kuti zipani zonse zinalili you ganged up with your friends kuthana ndi DPP ndi DPP mene zikuonekera ikuchita gang ndi omwe aja kuti athane ndi choyamba chimene mwena kudziwa mundale chaka chimodzi mundale chachikulu kwambiri
Okay. kwambiri moti anthu amene ajawa akamangona mizani kuti ali limodzi akunama Sali moto. ayi sali limodzi amene aja zochita zawo Kusola kafe lakuti simukuopa. aya Brian Sifuso Brian Banda Kathe Maulidi chipani cha Malawi Congress Party chimadalira maziko chipani cha Malawi Congress Party chimagwira ntchito ndi Malawi wina aliyense ndeti kati wina aliyense wa mpingo wa ndale mulimi kapena wa business ndiye kuti wacha ndandale ndiye kugaula olo akayendayenda ena abwerako koma olo atapanda kubwerako mtima anu ukhale basi chifukwa chonena kuti ndi iwowo zokhumba za iwowo personally zimene sizinakwaniritsidwe. For 26 years, Honorable Minister. Yes. 26 years. Yes. Munalephera kulowa mboma nokha. Chikukupatsani confidence kuti this time you can do it alone. Nchiyani? Funso labwino? Brian usadandaule ndi funso. Chifukwa ndimafuna ndilipitirize musanapitirize pamene popo ndimafuna ndilipitirize muyankha funso limenelo koma kuti pano momwe zikuonekeramo mukuona kuti mupeza chipani choti muyenda nacho mupeza chipani ndiye mukamayankha funso la Brian tsono chipani tikuthandizeni olo mudakhala pati C olo pati D funso lanu ndi limodzi. Chipani chimamangidwa ndi wanthu chipani chopanda wanthu si chipani ndiye ifeyo mwina chimene chingatikhudze kwambiri ndi Amalawi adakhala kuti atitsika koma Amalawi amene akuona misewu ya nyuwani Amalawi amene akuona mamegafamu a nyuwani Amalawi amene akuona nyumba za polisi za nyuwani Amalawi amene akuona kuti magetsi adasiya kuthima Amalawi amene akuona kuti Chakwerayi atipatsa mtendere akuyanjanitsa dziko ndi Amalawi amene amachita fomu chipani. Chipani chopanda wanthu si chipani. Ningathe kukuwuzani kuti ifeyo tikutambasula dzanja kuti aliyense abwere koma number 1 azibwera ndi mfundo zosakaphatikizana ndi chipani ngati cha DPP chimene chidawononga dziko la Malawi kutheratu dziko la Malawi. Tili nawo kale abale ambirimbiri Amalawi. Amalawi amene tikuwamangira misewu amene tikuwamangira mamegafamu amene tikuwamangira zipatala amene tikuwamangira ma secondary school amene tikuwamangira ma school block ambirimbiri Amalawi ndi Amalawi amenewo amakhala ku zipani. 2020 munali ndi abale amene munapita nawo ku masankho. Yes. Ulendo uno mupeza abale ndipo ndi ambiri abale anu ndi ati ambiri amene akhale ambiri koma ngati mufuna dzina la chipani ndakuwuzani kuti kwatsala chaka chimodzi chachikulu chimene inuyo ngati munachita kokava ndale you are too early to judge politics. Mwathamanga kwambiri chifukwa iyi timati euphoria kuthamangira zinthu kapena kuti mtedza womaoneka masamba koma sudakhwime basi koma chikukumvetsani kuti ngati anthu oti mmafuna muzikamba nkhani teire tikukupatsani mpata kuti muzikamba koma pandale kwa chaka chimodzi nthawi yayitali kwambiri. ayambapo pachasaje Edward nkhani njonena kuti inuyo ngati atula nkhani timakumvetsani olo mukamauza Amalawi mwachitsanzo inuyo lelolo simunayatse majenereta pano famagesi sadathime nthawi ya DPP budget yanu idakakula vela kaye Brian mafuso ndi yawo koma mfundo famungatofuza mafuso 10 koma wopanda fundo nkhani zoti inuyo lelolo mwatsira generator mesa magesi mwangu apeza kuyaka kodi inuyo misewu mwayenda town simunaona ndi chabwino bwino kodi inuyo simuona kuti kuchita ma mega farm ndi mudandaula chiyani Amalawi sangadandaule sitinawasiye Amalawi kumbuyo. Amalawi tili nawo. Ndi uthenga wanji umene chipani cha MCP uwauze anthu awa lero mukumva zinthu zambiri koma uthenga ndionena kuti mtsogoleri azioneka ngakhale nthawi ya mavuto. Mtsogoleri mavuto amene akumana nawo ifeyo anakakhala kuti Achakwerawa ndi president olobodoka kapena president wopanda masomphenya bwezi tikungodandaula koma ifeyo pambali poti takumana ndi mavuto oti Amalawi osakuwadziwa iniyo munthu wakumulanja wakuthyolo wakuphalombe simungamuze za Sakon Fred koma mukatifunsa tikuzani kuti mkatikati mwa mavutomo tikumangabe misewu mkatikati mwa mavutomo tikumangabe nyumba za polisi mkatikati mwa mavutomo tikupangabe za mega farm. Mtsogoleri azioneka nthawi ya mavuto ndi Chakwerayo sili kuti mavuto adzatha mdziko adzakhalapo mpaka nakalekale koma utsogoleri umaoneka nthawi ngati imeneyoyo. Kumashinga akuti akudya chitedze kunsanje akuti akuwiritsa mango muchitapo chani pothana ndi mavuto amene anthu 81,000 akuyamba kulandira chimanga kumachinga kuyambira pa 1 October mpaka na miyezi 6
anthu 85,000 kuchikwawa awalandira chimanga kwa miyezi 6 kuyambira liti kuyambira pa 1 Oktoba. nanga pa 1 chikapanda opita chimanga chisapange nanu bwana Brian chimanga chilikale ku nkhokwe chikapanda sopita so kutiso chifukwa kuti wina amene tamvera Brian wina amene akuganiza kuti akanamiza amalawi apsa mtima ndi akwira Malawi Congress Party. Iyo ndi ndale ya tsiku lina. Amalawi ndi odziwa chimanga tikamakagawa kumudzi kuti amalawiko osati ku chipani cha DPP ku office kwawo ayi kapena chimanga tikagawa ku chipani cha UDM ku office kwawo ayi chimanga tikagawira amalawi kumudzi. Koma mukanena kuti kodi a DPP tikagawira chimanga ku office kwawo yankho ndi kuti ayi tikufuna amalawi okhaokha tiwathandize. ena amati mukupagira atukupomako ati mukupagira ino amenewo ndi maloto achumba maloto achumba awuli tiupagira tinosakasaka makatoni munthu oti ukhansala analephera uMP analephera ndi akanene kuti ati tiupagira iye even how to win as a member of parliament amatero kukalonga kuja kuli masankho silipeza ulo imodzi tinawina onse atatu lelolo Brian iwo mesanda magona kumeneko ine nali ku parliament iwe Brian Malawi Congress Party awina kumangochi palibe zimenezo amalawi asegula maso kodi iweyo kumangochi kuja ukundiuza ati anthu akumangochi aja misewu tiumanga patala paja patawuni paja idaonekapo chiofesi chachikulu cha kumangochi chicha tiumanga chicha cha consolo chicha chidaonekapo msewu makanjira ucha udaonekapo chipatala chachikulu cha kumakanjira chidaonekapo ndiye kumangochiko muyawo tisunga mpusitse ndiye amayawo achamba kuvotera Congress Party aona okha kunena kuti this is Chakwera amene mamfuna bodza silita plan ndipo ndikuuze kuti bodza limene amva Malawi apapa ndi la hafu kukubwera bodza lalikulu kufika mpaka napita muthalika uja ankanena kuti adzasinda dziko kukhala ngati Singapore uja amene uja akubweranso adzatinamize tsopano za New York Singapore uja watha ankati dziko la Malawi lidzakhala ngati Singapore. Komatuka kwera pansana pa njovu usamati kulibe mame kunjako. Komanso sibwino kumapanga kumanena bodza. Ife tikunena kuti timanga chipatala kumangochi situmanga. Timanga misewu situmanga. Timanga mamega farm situmanga. Ndiye tikaope chani. Palibe chopa? Palibe. Amene amapanga mantha ndi amene amanena bodza. Ifeyo ndi Chakwera timanena zona zokazoka. Pali kusolonjezera ngati. Ada president akubwera Wanda Sisha please come Wanda Sisha akulandirani ya MP adela lino anase tembo ku dela lanu kunoko. What is happening here? Pano tichi msonkhano chokondwerera just celebrating the Malawi Congress Party. For us, the president athu akubwera kunoko akutatiwendera kunoko msonkhano oyamba chipangeni convention. Ndaifana katika kuti alandire mwakokomo adziwa kuti tichitee cha convention ife maso athu tikuyang'ana ku 2025 ndipo ifeyo kunoko takonzeka itiyo mukuona mmene palili panopa aliyense panopa ndi wachakwera panopa pali chakwera ndiponso kutsogoloko mudzabweranso pano chifukwa pano padzakhalanso anthu oposa amenewo ena amanena kuti anthu achokera kwina palibe anthu achokera kwina ya anthu ali pano yamulirokwe anthu ali pano akwera magalimoto chifukwa alili magalimoto sikuti akakwera galimoto takuti achokera kutali ndiponso anthu ali pano sanakwere galimoto ya boma anthu ali pano sanakwere escom anthu ali pano sanakwere waterboard sanakwera side akwera magalimoto anthu akufuna kwabwino Malawi Congress Party mbuyomu ndimene zikakhalira. So honorable Tembo mufuna kuti anthu azimva chani misonkhano ngati imene iyi pamene tikuyandikiraso nthawi ya chisankho cha 2025? Ife Malawi Congress Party tifunda zokhazokha sitikwana munthu sitinyoza munthu azathu akapanga msonkhano ibodza lokhalokha kupeka nkhani kwapekera achakwera ife achakwera satekeseka ndipo amatiuza kuti musayankhe ife tikambesa chitukuko chifukwa ntchito yathu ifeyo ndi ya utumiki amatisemba leadership ife tisimene tikupanga basi. Ndikuona misonkhano yambirimbiri ya MCP imene machitika madera osiyanasiyana munasamba potani kuti wanuwo mpaka na president achipani cha MCP ameso na president aziko abwere constituency kwanu. Chisomo basi chisomo ndipo kapena mwabisati majoka tidatake tiona anthu akulowa chipani kuti iya akalowera kunoko ifeyo ndi usakalawo ife sitiphekesa ife kuno sitiphekesa msonkhano okhala constituency unosukhala wamphepo ayi
ndipo zikhala chonchi mpaka tatikafika 2025. ndikuziwa kuti mukuyenera mupite mukalandire ya president achakwera ena kufika pano uthenga umene mungafune kwa apasa Malawi osiyanasiyana ena ali konkuno ena ali manyumba mwawo kulikonse kumene akuonera nchifukwa chani anthu amve zimene zikuchitika kunoko. Why should people listen to what MCP is talking today? Anthu amvereza kongiresi ndikunena kuti boma ndilomweli. mukamati boma ndilomweli mutanthauza chani? Kutanthauza kuti boma limene lingayendese bwino dziko linolo ndi limene lili boma limene muzinena ndinuyo mesa azinena ndi anthu kunjaku. iyayi afumi ndiwe mwini kunoko mamegafamu tikuwaona misewu tikuiona zipatala tikuziona tikuona zinthu zimene zikuyendera panopa anthu akukhala mwaumtendere kulibe kuti wina ake amenyedwe chifukwa cha chipani chake. ayi ndipo anyamata athu achipani samenya anthu ena. ifeyo kunoko ndiye boma la demokrasi boma lodziwa demokrasi. ndathokoza mamu mwagwireni ntchito zina. Honorable Nancy Tembo amene ndi MP adera lino kumene kukuchitikira msonkhano amene akuti MCP Megarare kumene a president aziko lino komanso amene ndi a president achipani cha MCP akufika malo ano. Banda ngati mwango tipeza kumene tikukulankhulani kuchokera ku area 24. I think what is happening here kuti chipani chilichonse chikufuna kuti chipereke statement. ukapita kaya kwa Ford, ukapita kaya ku DBB, ukapita kaya ku UDM, aliyense akumafuna kuti apereke statement kuti we are here and we cannot be underrated. I want to bring in Mtsukuluzi Pankuku. Jonah, what are you seeing? mwina atinene kuti achakwera ndi awa kufika apawa mai chakwera tikuona so secretary general ali pamenepo ndithu afika malo anowa. Yes. What are you seeing, Jonah? Mena kufotokozera Brian kuna kuti zipani nawo ndikukhulupirira kuti zamba kumamva kununkhira kwa chisankho cha chaka chamawa. ngakhale kampeni yosinatsekulidwe koma you can tell pa ground kunena kuti anthu akukonza pa ground kupalambula kumapanga zinjamati kuyesa madzi kuti kodi madzi akulekera mtimo. so mtsogoleri wa chipani chimenechi cha MCP lero akuyenderanso kunoko ku 24 mene wanenera taonanso zipani zina zikuchitanso misonkhano ngati iyi. It tells you kunena kuti 2025 ndithu kukhala moto. Kathe Maulidi umakhala mu mzinda muno. Chipani cha MCP ndi champhamvu bwanji kuyerekeza ndi madera ena? Chipani cha MCP sizotiso kuchitonena kumbali. Chipani cha MCP ku Central Region komanso maka kunoko kulilongwe aliko ndithu anthu. ngakhale momwe timafika pano Brian kufika pa bwalo lino tinapeza kuti anthu ambiri afika kale. ine ndimakhala sonse omwewu mamawa momwe ndimayendayenda sewa kwathu anthu akubwera ku msonkhano uno kuchoka ku madera osiyanasiyana. ndafikanso kuna Tenje ndakumana ndi anthu akubwera ku msonkhano uno. ndiye kuno ku Central Region kumatengedwa ndithu kuti ndi ku home kwa MCP kusiyana ndi madera enawo ngati kumwera ndi kwinako. koma kunako kumatengedwa ndithu kuti ndi pakwawo MCP kani mwinaso pale anthu chomwechi. Bambo ndevu zamwayi ndimachita chidwa amati banda ituseni njofu kuti kodi banda ikutusa njofu. mukuziona bwanji ulendo a Jesse Kabila adali pano athamawu pano in 1 year's time situpita kumasankho akuti tukango abwezeretsa achakwera kuyankhula kumene kumkwa mtundu wanji. anthu andale amene amayenera azilankhula choncho amene ali kunja aliyense akulowa mboma amene ali mboma akunena kuti iwowo sakutuluka. nde sizodabwisa mmene kunja kukunja mukanda tizimva zimene zizi aliyense kuzigunda pa mtima kuti anabanda jebisana kutusa njofu yakutenda iyo. iwe usakane zimafuna tu ubatizo wake. Sindalo wako imlo amati kumeta koma mwina uyu anameta uyu Wadu wankaza mameta. Musandira kuitse. Katundu ndabele. Katundu baba. Katundu mukazona nditu.
koma Henry Chulu akamera munatu atonetse katundu amene akanga namaziro bwino kwambiri kwakule kuno yes Morrison manena china kuti panopa yeah ndaona misonkhano yambiri ya MCP kuchitika pakatipa Yeah. sinaona president akupita ayi yeah ndikuona ngati lero kutuluka zina zache Edi. anthu alowa chipani panopa I think Brad, Yes. ndadabwaso kuti msonkhano bwanji Yes. nthawi zambiri president wakamapanga misonkhano akumakhota anachoka kuchitukuko Yes. amakayendera chitukuko nkupita ku msonkhano Yeah. Yes. koma pano kungopangitsa mulilonge msonkhano wachonchi Ayi. tiona kuti kuno Kuli kukhale timajoka. kuchitika zotani asunga timajokala akuoneka kuti asunga nanga timajoka awapumira mmwamba bwanja awapumira mmwamba bwanja ayi osati kupumira mwamba Yes. koma kugwirizana ndi awa chifukwa manong'onong'o nenga mbiri oho kuti kuno mwina atha kulandira kuti kaya zikhala kuti ni chefu kaya ndiziziziri Oh. tidziwira kutiko koma sikumveka kunjako kuti Okay. kutheka kuno atha kulandira anthu ena amene tinawamva mayina awo mzipani zina Okay. so titi tione Richard Chimwendo akunena kuti chaka cha thunthu it's a lot of time ndi mtunda wautali anything can happen. Kathy, I wanted you to comment on that. ndizoona pa moyo wa ndale zimene zoti zitha kutheka chifukwa nanenso ndikamanga ndi azipani zomwe zikukhala ngati zikupita mbali imodzi ndikumaona kuti zipani zina zikukhala straight kuti zikupita ku DPP koma zina sizikumakhala straight kuti zikulowera kuti Yeah. ndiye china chilichonse chitha kuchitika pa moyo wa bandale olonga khale 1 week munthu amatha kusintha maganizo kusintha amene amafuna kamuvotera ndi kukavotera wina ndiye pa moyo wa bandale china chilichonse chitha kuchitika even within a day china chilichonse chitha kuchitika komanso ukamasegula mimba Yeah. one day ndilalitala bwana ndilalitali Oho. ukakhala uli kusegula mimba Ehe. mwamkwezepweze one day umatha kupitaso Oho. ndio zimangotengera kuti Zikonekera kuti waje yani soko. zimatatotowaja chani Bagulu lathu lamene angatsekule mimba akudziwika. Brad. Koma kunena sokuti ikakhala nkhani yotsekula mimba amene angatsekule mimba panopa. Palibe. Tikudziwa. Pasonkhano pano Eh? pasonkhano pano Brian, ine I've got a comment. Yes. Mmene mafunsa kunena kuti IMCP anali pano akuti akangobwezeretsa boma Akutero ya. mmene amalankhulira Wanda kunena kuti ndi mmene chipani chilichonse chikulankhulira takhapo ma convention a Ford tinali ku Ford I mean PTP PPP komano it will not be as easy Yeah. aliyense akukonzekera Yeah. amene ali kunja amakhala kuti akuiona kwambiri Yeah. amene ali momu amati ndikudziwa mmene pali chikwanja Yeah. Yeah? Yeah. amene ali momu amanena kuti ife tikudziwa mmene timachitira so tiona kuti kodi tikamapita ku 20 timati tikamafika mawa tikhala ndi chaka chimodzi koma momwe ndikuonera amene akudziguguda kwambiri pa mtima kuti fesi tingabwerenso ku MCP ndi afodiwa Okay. amene wawo akadzapezeka zoti abwereranso kunzadabwa Okay. amene amadziguguda pa mtima ndithu tife amene aja sitikuafunanso Yeah. ubwezi unatha sitikuafunanso Okay. ndiye koma PP. munthu umatha kubwererabe kwa x PP. PP sindingathe kunena kuti kulowera kuti pamenepo ndi pamene ndimanena kuti pali ena akulankhula mochita kudziwikiratu kuti Yeah. akupita uko Okay. koma pali ena akuchita kuonekeratu Okay. kuti awawa sanapange chiganizo sangamweso chikho chimodzi. okay ngati afodi kuchita kuonekeratu kuti singabwererenso Yeah. momwe akumalankhulira Okay. koma mudzandanenera kuti koma munthu chibwezi chimatha kutha nkubwerakonso kuti amamenyawa koma Oh. abwererakonso Oh, zimatheka kubwera kwa inu X. munabwererako? kunena za kunoko olinakhala bwanji taperekani kusonkhano kwa anthu akupemphera akupemphera ngati mwango tipeza kumene mukuonera msonkhano wa chipani cha Malawi Congress kuchokera ku area 24 Kathy Maulidi mtsukuluzi komanso ndemu zamayi great panel. We have more comments, more reactions to this rally after tikuperekeni tsopano kunsanjaku kumene ndikukhanga ashehe ashehe ayamba kale kupemphera tibweranso zonse zikatha pompano. komanso kuti akwaniritse malonjezo awo ya Rabbil Alamin.
monga mmene munapangira mbuyomu pomulenga Adamu, ndipo munawauza angelo kuti ampembedze Adamu, koma mngelo wamkulu anakana amenewo apatseni kumvetsetsa pa nthawi ino ya Rabbil Alamin. Azindikire kufunika kwa utsogoleri kuti lero lino president wathu ndi amene akutilamulira ya Rabbil Alamin. ربنا غفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Bwana State President, muthawi ino lidzalandiranso pemphero kuchokera kwa Apostle Brian Nyirenda kuchokera ku Christ Connect Family Church, nawonso atipempherere. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Olemekezeka ndinu Mulungu wathu, Mulungu wokhala kumwamba, wolenga dziko lapansi ndi lakumwamba. Litamandike tsiku la lero limene inu munalikonza kale kuti tsiku la lero tikhala pano. Inu ndinu Mulungu amene munatipasa president wathu Dr. Lazarus Makathi Chakwera kukhala president wa chitukuko, kukhala president wa masomphenya. Inde tikukhulupirira kunena kuti palinso anthu ena amene anadalisika ndi mizimu yosayamika, olo mutapasa maso folo iwo sadzaona chitukuko, sadzaona nkhani yabwino imene apresident athu akuchita. Inde ndikukumbukira Yesu anamuuza Herode kunena kuti uthenga kunena kuti uchokepo pano, ananena kuti sindichoka pano, siku la lero lamawa ndili nalo ndikhala ndikugwira ntchito. A president athu Dr. Lazarus Makathi Chakwera alipo kuyambira chaka chino, chaka chamawa ndi 2030 akugwira ntchito. Ife ndife amene tifuna tiyamike pano zonse zabwino zimene akuchita. Taona misewu ya makono, misewu yopingana imene kalelo kunalibe, tala wamphamvu wosati woyepula uja. Siku la lero ine ngakhale amene akususana nawo sakuyendanso misewu yake yomweyo. Ambuye mulemekezeke, mutamandike, ndinu Mulungu inu wamphamvu. Mwatipasa president wa masomphenya, ndipo ife tikuona nyenyezi ya 2063 ikuwala. Malawi watsopano akuoneka mu dzina la Yesu Khristu. Dalisaniso atsogoleri athu Nancy Tembo komanso SG amene alipo mpano, Honorable Richard Chimwendo, adaliseni chifukwa nawonso ndi ndambo mozimira moto. Mulungu wathu wakumwamba mulemekezeke mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Zikomo kwambiri ashehe komanso abusa athu. Zikomo kwambiri. Ulemu Your Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President okondeka wa dziko lino. Ulemu Mama Monica Chakwera, a First Lady mama wa fuko la dziko lino. Your Honor Ulemu Mama Catherine Gotani Hara, amene muli First Deputy President ku chipani chathu, komanso inomwenso ndinu Speaker ku nyumba ya malamulo, komanso MP. Ulemu Mwendo Banda, Secretary General chipani cha Malawi Congress Party, komanso nduna yoona za mafumu ndi chikhalidwe chathu. Ulemu olemekezeka Nancy Tembo, MP wa dera lino, komanso nduna yoona za kunja kwa dziko lino.
ulemu nduna zonse zaboma zimene zili pano komanso achiwiri kwa nduna. Ulemu a regional chairman chigawo chapakati Honorable Patrick Zebron Chilondola ndiodiera nkhani yakwera mtunda. Ulemu Honorable Alfred Machumbuza amene muli district chairman wa Lilongwe Urban. Ulemu ameya amzinda una wa Lilongwe Councilor Esther Sagawa amene mulipo mulandire ulemu komanso makhansala wena onse. Ulemu ma MP ndakuonani mulipo ochuluka kumazere uko landira ulemu umene muliliko ma MP amtauni komanso ngakhale dziko lonse. Ulemu a senior chief Tsabango amene muli nafepo mpano mwalira chinthu cha ulemu kwambiri kutionetsera ulemu okulu kuti pamene president bwana wathu afika pano Dr. Lazarus Chakwera koma mpakana ndithu mizimu yafika potera kutulutsa njovu si chinthu cha masewera iyayi. Ulemu amene matipempherera Shehe Kadango komanso Apostle Brian Nyirenda komanso abusa ena ndi ena amene ndaona pano kuchokera ku CCAP ndi mipingo yosiyanasiyana. Ulemu maifi athu kumene muliliko ndakuonani. Mapadera National Executive Committee ya chipani cha Malawi Congress Party kulikulu la chipani ya nyunyu kumene muliko kumazere kwanga mulandire ulemu a regional chairlady mama wende na lumo mulipo mpano komanso komiti yonse ya region district committee constituency yonse amayi ndabambo tendire kwacha monga muchatichitiramu dzanja mmwamba kwacha Dr. Chakwera nanga tikati boma bwana wa state president zikomo kwambiri achinyamata pamenepo tikuyendera limodzi ndithu. Zikomo kwambiri achinyamata kulwana. Zikomo kwambiri bwana president nati ntero kuti madzulo ano ntchito yanga ndiyochepa koposa kwadzutsa anthu oti akulandireni malo ano koma asanatero mawu amodzi okha. Bwana president msonkhano wa lero chinaukonza ndi zina kapena kuti mutu woti dzuwa salozerana. Chifukwa chani tikutero bwana? Pali zifukwa mwamva nokha Malawi apa akuyankha kuti boma ndi lomweli sitikutani kodi? Bwana president chifukwa chani anthu akunena zimenezi? Bwana ntchito zanu komanso mtima wanu ndi umene kuwapangitsa Malawi awa kuti sakupita kulikonse koma ali pambuyo panu nganga. Mtima wanu bwana president osasankha inu munalamula ku nyumba ya malamulo kuti kumeneko ikani ndalama zokwana 200 million constituency yonse kuchitipa kuja kulikoma kunsanje kuphalombe kulikonse ndalama imene iliko. MP amene akanika chitukuko sivuto lanu bwana Chakwera iyayi. Bwana mbuyo muzimachitika chili ku nyumba ya malamulo ma MP ena okha umalandira funding koma ife tinali wotsutsa ndemeneyo sizimachitika yayi koma inu bwana simukusankha wina aliyense yayi. Tikakamba za misewu bwana ndiye ndi mmene tunenamu. Uyu anabwera zaka 5 zapitazo akabwera mu Lilongwe akapita mu Blantyre akapita mu Mzuzu alusokera. Timati ntero kuti atola nkhani nthawi zina azilembako monga achilungamo. Nkhani ya nyumba za polisi, nkhani ya nyumba za zathu achitetezo kumalemba nyumba 300 Chipongwe ngati ali bomboni tiwatenga bwana ikatapala pitizungulire nawo akaone nyumba ma 1000 amene tikumanga. Tikakamba nkhani ya magetsi ni mbiri yakale ma blackout adatha chifukwa cha inu bwana.
palijewa pali mawu amati msulizo unayenera galu. Munthu oganiza bwino amafunika aziyamika zimene mzako akuchita, zinthu akuziona, akugwiritsa ntchito ndi omweyo, misewu akuyenda momwemu, koma kumasankha mdima si chilungamo chimenecho. Iyayi bwana president, masiku apitawa munapita ku Mozambique, kumeneko munakalandira ulemu wakulu, anakupatsani doctorate degree ya ulemu. Sinthu chapafupi chimenecho. Mutachoka kumeneko bwana, munapitirira upita ku Rome, ku Vatican. Pa dziko lapansi pano muno mu Africa amene anayendera ko perete wa ku Rome ku Vatican simukakwane 5 bwana. Ukagwirana chanza ndi papa, ma president of 5 mu Africa sangakwane bwana. Ulemu wakulu munapitirira upita ku Germany, pobwera kuja tamva kuti kubera masilima pa nyanja yathu ya Malawi, masilima aziyenda ngati mamini basi, uchoka kulikoma amabwera kuno. Pomaliza kuti ndadzutsa agogo ndimati mtero kuti pachiwa pali mawu amati mzakaka kuti konzi wasoma mti bwanji, mzakaka kuti konzi wasoma mti bwana. Pa zimene mutichitirazi Amalawi tamanga chimodzi, wina afuna asafune chaka chamawa mupitirira. Ndima ameneyo mundilole bwana ndadzutse asinyo chief Tsabango munake mtunda uno kuti akulandireni ngati kuno kumudera lawo bwana. Zikoma kwambiri sinyo chief Tsabango, nthawi yanu. Zikoma kwambiri. Poyamba ndipereke ulemu kwa inu a president ya dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Ulemu kwa inu mai athu a Monica Chakwera, a first lady ya dziko lino la Malawi. Ulemu a secretary general olemekezeka a Richard Chimwendo Banda. Ulemu a speaker a nyumba ya malamulo a Godani Hala mai wathu. Ulemu nduna zonse za boma muli kuno ndi achiwiri anu. Ulemu bwana Chilondola, regional chairman mu chigawo chino chapakati. Ulemu a MP adala lino mai Nase Tembo amene ndi nduna yoyang'anira za ubale wa Malawi ndi mayiko akunja. Ulemu magogo anzanga kuja amene mwabwera mutamva kuti Achakwera president a dziko lino ali pano pa Ngwenya ground kudzapereka moni ndi kudzaona anthu awo. Ulemu wanu magogo. Ndikudziwa pali anthu ambiri oyenera kupereka ulemu, koma mundimve kuti ulemu ukhale m'malo mwake molingana ndi nthawi yake. Bwana, pano pa Ngwenya primary ground ASG RC andivomereza pofuna kukulandirani ndi manja awiri pano pa ground ndi manja awiri. Bwana, mukhozaona nokha mmene anthu abwerera. Bwana, anthu awa abwera kudzaona mwana wawo, abwera kudzaona mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Ndiye ndinu muli apano. Anena mutu wa msonkhanowu kuti dzuwa salozerana. Bwana, inenso ndingonjezako pang'ono okumba fulu sapupuluma.
bwana bakulandirani pano pangwenya primary ground mumve kuti ife kuno kuli Longwe tilosangalala ndi okondwa pa ntchito imene mukugwira m'Malawi muno. Bwana pamene mudatenga udindo wa president dziko lino pa ntchito yanu mwakumana zambiri m'Malawi muno. Koma bwana mukamayenda mupita ngati kumsuma kukasumira dziko la Malawi kuti anthu asavutike. Bwana pachichewa timatero kuti ukapita kumsuma sujela komweko mubwera nazo zinthu kuno. N'chifukwa chake tiona misewu imene inu ndine amene sitinayendeko bwana timaona ngati mchingwe chopindapinda koma alitala. Bwana zimenezi nzinthu zoti tikamakhala zoti zuchitika ndinu pena zimakhala ngati maloto umadzuka sokutulo kuti kodi nzona pachani nakatutsapa. Bwana chimenechi ife tikufunira moyo wabwino ndi thanzi pa zimene muchita mdziko lino la Malawi. Ndipo pitirizani anthu awapitiriza kuthandizani ntchito. Nduna izi sinduna zamasewera zimene muli nazo. Bwana bakuthokozani pomwepo pali ntchito zambiri zimene dziko la Malawi mukuchita. Mwayamba kale mtukula pakhomo bwana pitirizani anthu ngambiri ntchito imeneyi. Pali thandizo limene akuliona kumene mupita ukasuma zimenezi kasumeni zambiri kuti Malawi zimenezi zakwanire. Bwana poona njala m'Malawi muno imene ilipo mwakhala ndi nzeru zokhazikika mkamayenda mwayikako mkuti mameka famu kuonjezera pasabuside imene m'Malawi muno mmachita bwana. Bwana zimenezi pitizani kuchita kuti dziko la Malawi koma likhale la mwanali lechi. Bwana chinthu chimakhala nkuyamba nkumapitiriza anthu ena amaona ngati kuti zathira pomwepo. Bwana ife tikudziwa chimene mukuchita. Pitirizani zimenezi dziko la Malawi likuthandizani. Tikanena chigawo chapakati chino chikamagwira ntchito ya ulimi bwana chikhoza kudyetsa dziko lonse. Chiyang'aneni chimene chigawo chimenechi kuti ntchito ya ulimiyo kuonjezera mameka fomu achi anthu awa asakhale ndi njala. Njalayo ilipo nzona yabwera muzifukwa zosiyanasiyana n'chifukwa chake mupita kumsuma kuti Malawi asakhale ndi njala. Chonde udzera ku nduna wa zamalimidwe tipemphe ndithu kuti mwalengeza kwa adimaki chimanga chitabwera m'madimaki mwanthu atapezerako pafupi bwana. Bwana msonkhano uno si wanga ndi wanu koma ineyo ndiye ndilankhula ifobali ziwiri zitatu zimene bwana inu mukamachita simmalephera. Tikukumbutseni ifobali zambiri zochita. Bwana ngati Lilongwe ino mwafika ino ilibe national secondary school. Zilipo nziwiri zokha koma ana akamakhoza m'masecondary bwana zuvuta kosankhira ifa kapasite yawo yokhala yosakwanira. Bwana ndipempho limeneyi kuti limenezi muzione bwana. Bwana tikanena nkhani ya madzi tanena kale kuti inuyo mkamayamba mmapitiriza ifo mmapita kumsuma anthu apereka madzi kapena kuti anthu alandira madzi ya ulere yaja yosalipira aja. Bwana ntchito imene chapitirizani kuti anthu awa athandizike ena fo amene amakhalira madzi nthawi zina bwana ena sangafikire zimenezi. Bwana ndimati ndinena ndithu motsindika uko ndikubwera kumapempho. Bwana anthuwa anthufe mbewu kuti ziyende bwino m'misewu yanu imene mukuchita m'Malawi muno. Ndinene kwa zona pali misewu yochepa imene nthawi zina yangotsala pang'ono uchoka ku 24 kuno ukaphera ndi msewu wopita ku Mtaya. Bwana ndi makilomita awiri okha bwana umenewo timalizireni. Komanso msewu uchokera ku Mtaya kumene ukalumikiza ndi wa Baraki sipata michimba wangotsala pang'ono bwana kudayima. Zimenezi bwana tioneni tikumbukireni ndipo mayendedwe tikayenda kwinaku koma kukoma galimoto sikuvutanso bwana. Bwana izi ndikunena inu mukamachita chinthu simmalephera m'Malawi muno. Bwana nkuzeni mawu awa ngolo timamangirira ku ng'ombe koma ikatenga chimanga kuti anyamula ngoloyo tupita nacho ku nyumba bwana amene amakadya ngovala suti ngati ineyo. Koma ng'ombe zija timakwapula zija kudya kwake kumakhala kovuta makadya msipu. Ndi ufuna unena kuti chani bwana pamene inu tikulozani chala kumango kunenani kumango kunenani koma mkapita kumsuma simukudya ndinu bwana mupatsa Malawi dziko lino. Bwana izi tifuna tikuwuzeni ndipo mudziwa zimenezo ngati Malawi
tuodziwa kuti president wa dziko lino ndiye ndinu makhala apa da first lady amene mwabwera apa. Bwana zolankhula nzambiri koma zina tatita neni first lady house yo mpafupi tikakhale pasi nkukambirana ngati za Lilongwe. Bwana ine ndima amene popeza zochitika nzambiri msonkhano ndi waukulu koma muchimve. Bwana mnatitumizira DC na osangakane ndi kuti fumu watantumiza pano ina DC bwanji Sudan alofoti pala na DC alilongo ali pano nkadaiwala ndiye mwinaso mukamanena kuti kwati mafumu simlemekeza ma DC ifoyeke nchiyani amene aso alipo mpano. Bwana zikoma kwambiri mtima mnya. Manja machifumu magogo manja mao. Bwana President motamangira nthawi pano tinakukonzerani kuti magule pamene maboni free akukonzeka. Natero kuti pa ntchito zanu bwana kunena kwa olankhula amene angalankhule sitikwanitsa koma tinakonza kanthu kena ka 10 minutes kokha ka documentary bwana mutilole 10 minutes documentary tingochita ko flag out zitukuko zina ndi zina zimene mwachita mu nthawi yochepayi. Ina amene mulithandizira msanga pa screen tiponyereni documentary ya 10 minutes yokha msanga. Pofika mchaka cha 2020 tangoganizirani ndindo kulandira malipiro a mwezi umodzi kuposa ndalama ya chitukuko yopita ku dera limodzi la phungu wa nyumba ya malamulo chaka chonse. Talingalirani moyo wa mwana wanu, mchimwene wanu, bambo wanu kapena mayi wanu kuchotsedwa mwa nkhanza kamba ka khungu lawo. Talingaliraninso mpaka kulanda mphamvu za nzika pofufura chisankho chawo kudzera ku voti. Sankhani School. These are the presidential results. From the observation, this is not an error, but a deliberate move to hide what they have changed. Izi ndiye zinali zilonda zolefula kuthekera kwa dziko ndi kukonzedwanso kwa masikimu amthirira zikulimbikitsa kuthekera kwa dziko pothetsa njala ndi kukweza chuma. Nawo alimi a soya, mtedza, chimanga ndi fodya tsopano akupeza phindu logwirizana ndi thukuta lawo. Madzi ndi moyo. Lero kulekana ndi kale manja ochuluka m'maboma akaronga, rumphi, nkhatabe ndi mangochi aonjoledwa ku chiopsezo cha matenda opeweka ndipo sikale mzinda wa Lilongwe ulandira madzi a ukhondo kuchokera ku nyanja ya Malawi. Pa nyanja pali mafunde pa mtunda wa makilomita 100 kuchokera pa boma la Mangochi kuti akapeze thandizo la chipatala. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera abweretsa chiyembekezo ku mtundu wa iwalidwa. Kodi wa polisi angateteze bwanji moyo ndi katundu wanu pamene iye mwini banja ndi katundu wake zili pa chiopsezo? Pofika lero nyumba zolimba ndi zamakono zoposa 4,000 zikumangidwa pofuna kubwezeretsa ulemu kwa manja oteteza dziko ndi katundu wathu. Zabale athu akhungu la chalubino chonena chimandisowa. Ambuye ngati nkotheka chonde mulole kuti chisomo chimene chawagwera abale athuwa lero chifufute nyengo imeneyi mbiri ya dziko lathu. Koma koposa zonse Ambuye chonde musalole kuti dziko lino lidzabwererenso ku mdima wandiweyani ngati umene uja. Utsogoleri wa masomphenya. Kuno nsanje udadala kwambiri zomwe tipanga state president kuno kwa Chakwera sizaiwala iyayi mpaka na mwe wawo wonse chifukwa njanje imene ngabwese chikumusanje kuno kuti chimene iyi imene ngasinde nsanje kukhala nsanjedi ndi njanje iyi chifukwa njanje ndio chipa kuno kuzibwa magari moto monga lero tuva kuya mafuta ndiye kuti kuno kusanje kuno kusinthika nditu lero nsanje ndio nyadi ndio vina lero kuti kuno kwa sinthikadi zinthu zomwe anthu amizade kuzidziwa kuti kunali sitima
sitima amba kuidziwa kuyambira lero mpaka natsogolo. Ndefeyo ngati mafumu ineyo mafumu anzanga tanyadira kwambiri kuti kunoko lero tadala tukulanda mafuta kuchoka Mozambique Bay Port kufika kuno kunsanje. Walanso kwa dzuwa pa mtundu wonamizidwa ndi woponderezedwa, utsogoleri wa mtima woona, osaupa masankho koma osamala ndi kuteteza mibado yakutsogolo. June 27 mchaka cha 2020 Malawi Electoral Commission analengeza kuti inu Malawi mwandisankha kuti ndikutumikireni ngati president wanu. Patadutsa ma 670 kuchokera tsiku limenelo ndapita ku nyumba ya malamulo kukauza aphungu anu masomphenya omwe ndili nawo pa ntchito yokoza zinthu zambiri zomwe ndazipeza zitawonongeka m'magawo osiyanasiyana mdziko muno. Pa tsamba 24 pamenepo mukapeza kuti ndalengeza kuti quote, my administration is bringing rail back, end of quote. Ntanena zimenezi ena analumbira kuti sizingatheka, akuti ngati zinawakanika mapresidenti ene ambuyomu Chakwera sangakwanitse chifukwa chomwe amadziwa Chakwera nkulalikira. Ndiye ine nangoti phe kudziwa kuti tsiku lidzafika lomwe anthu onse okonda kuyankhula monyoza nkupeputsa zinthu za Mulungu adzachite manyazi. Ndipo tsiku lomwe Amalawi munandisankha kuti ndikutumikireni ndadziwa mchomwechonso chomwe chidzandithandize kuti ndikwaniritse zomwe mapresidenti wena sanakwanitse. Zakukwera kwa chiwerengero cha ana ophunzira msukulu za ukachenjede mothandizidwa ndi ngongole za boma za sitima zamakono pa nyanja yathu ya Malawi tidzakambabe mtsogolomo, pakuti lero chiyembekezo cha Malawi chakwera. Mulungu amene mumapeputsayo ndi amene ineyo nimamdalira. Kwa vuto lopeputsa munthu oyendera chisomo loti olo ndikamanena zinthu wena sazilabadira. Olo tsiku lomwe ndanena kuti tidzutsa njanji mdziko muno wena sanamve nkomwe kuti ndalengeza kuti ikamafika 2025 ndikhala nditadzutsa njanje zomwe maboma m'mbuyomu adapha mopanda chisoni. Mulungu apitirize kudalitsa dziko la Malawi. Ani Yesu muchindikani Yesu zikomo kwambiri maboni free msanga tizichita 1 minute tikatero angwenyanso mulowa nthawi yomweyo kenaka ndidzapempha district chairman Bambo Alfred Machumbuza kuti nawo akulandireni ndipo DC ndidzangokupatsani 2 minutes yokha. Maboni free msanga zikomo kwambiri.
kwambiri maboni free zikomo kwambiri Angwenya constituency pa home ground. Ngwenya constituency pa home ground. Msanga ndikakuchulani msendera kufupi maboni free zikomo kwambiri Angwenya pa home ground. Angwenya ndilowembo alo Ngwenya constituency Jintali tieni anyamarango mafika ni kufupiko. Zikomo kwambiri Ngwenya constituency tieni tilowembo alo msanga ndipo DC amachunguza mukonzekere. Zikomo kwambiri Angwenya. Zikomo kwambiri Angwenya pa home ground. Zikomo kwambiri olemekezeka ndakuonani pa home ground. Zikomo kwambiri tisamale nthawi. Dzanja mwamba kwacha
Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Nangaboma. Tikutiboma. Munthawi ino bwana president mundirole ndadzutse a DC alilongwe urban Honorable Alfred Machumbuza kulina onse akulandireni mchindale zikoma kwambiri bwana DC. Tijide kwaja wampamvu kwaja Ajakwera Nangana Sadembo ASG Ifedose ulemu president yatu ogondeka kumasolemekezeka kumasodalitsika ulemu wanu ulemu amai president ulemu wanu ulemu ASG pamozi ndinuna zonse ulemu wanu ulemu asipika ulemu alinyo chairman komito cha region ulemu ameya anzinono waliongo ulemu wanu ulemu agogo yalo atabango mozi ni magogo onse ulemu negi yonse ulemu anzaga disi chairman onse kutokomele district ili ulemu kosesi chairman onse ulemu anweke jibani ulemu wanu bwana ine ndanza ngatidamba kuti mubwele kuno ku 24 kungojozati pangitsa sonkana koma ndatokoza konse mwenye chisakalo kombiri zedi modi kunoko bwana tumiza ate ulandi andi manja wonse sabiya kama manja wonse tande andi manja ngati mukavotera ndani manja Chakwera manja walaja kwera ndimo mene bwana ndikachitire mukavota chaka cha mawachi bwana ntima malo musadere nkhawa iyayi zidachitika Eliya ndanzake alantukana Eliya umanyoza iwe koma nthawi kwana Eliya adauza kuti kauzeni mulungu wanu kodogona alachita manyazi moti ninezona ena kwanu wana kwangolira udziwo ndibe chawo bwana nenene mauyawa anthu amene ali nyozawa anawo alikunja ujelera uko koma kuti kwana ndife zutiwawa mama kasayira jeno wa UDM bwana amaja zuluba atinyoza ndipo zituwawa ko sele pamone ayi mwana wake ndiye mpase uko koma iya kubaje zituwawa wina kumati ayi ndachoka mpira kumati foti muwine awina lomwe lino ziteka bwana ziteka iya ngati mulungu wake ndiye mwayi wa Eliyayu bwana siziteka bwana zipaso zabwino zimene mwachita malayi muno ba zosowa kodi haya koti ili aba kamuza alega lili maziko amwala kale papita awa wose palibe ndi maja maganizi yabo iya koma ndi bwana muri oli imeja ajo maziko dona yamba pande wanu wodi waambiko kodi zosowa zimenezo tawone liyo ngibana miso ili ayo kona ko lero kwa mujilo ndiko kuwala kwa muone ba yimisa tanu muyabuna kwa basedi bwana zimejo zama zewile sidulola ai ine mpaka 2030 wo ziteka ovora yondifedu ndipo ine tani muno ndilikangana ngatizi bali dinati kawa ndilibe masa ndilibe so ye ndilibe arikuli yawo ndi ola aphatikizane ine mwatonu muno ndame njose tapulo tazazwatso bwana tima malo sadila nkhawa iyayi ife tilipo konde tilani kodi timenya sio chokodi Mungu akudaliseni bwana zikomo mbiri
Zikomo kwambiri a DC alilongo yabani. Zikomo kwambiri. Motamangira nthawi. Bwana munthawi ino mundilole ndaitane ya mitundu chisamba. Msanga mitundu chisamba. Ndipo pamene mitundu chisamba ikulowa mbwalo ndiye kuti yachimdidi ku Kasungu nanunso pa Onyo Max. Mubwere ndithu pafupi. Tizipatsana 1 minute. Chisamba ikulowa mbwalo. Chimdidi kuchokera ku Kasungu tikonzeke. Ndipo lero tikadzapempha MP alera lino nawonso kutaka kuti andire kuno kwawo tidzapatsanso 2 minutes. Mitundu chisamba zikomo kwambiri nthawi yanu. Zikomo kwambiri a mitundu chisamba. Zikomo kwambiri. Kasungu chimdidi tilowe mbwalo komanso asendera sisters. Ndikupemphani kuti mupite apo pa stage asendera. Akangomaliza chimdidi sendera mupite stage yako kuli mabandi kumeneko kuti kupatsani mpata kumeneko. Tichite msanga chimdidi chikulowa sendera sisters mupite pa stage yo kumene kuli mabandi uko. Nthawi ino ndi achimdidi asendera sisters abwera pambuyo pake. Tiyeni ndithu kanyimbo kapite kazichite mwa pang'ono. DJ kanyimbo kazipanga ndithu pamene achimdidi akulowa. Zikomo kwambiri DJ nthawi ino chimdidi. Zikomo kwambiri nthawi ino chimdidi. DJ.
Kasungu. Oye. Oye. Odana inu chagwera dede. Dede. Chagwera muntu wa bwino dede. Dede. Watimangira miseo dede. Dede. Wede chagwera na dabwane. Boma ilo. Kasungu. Ezo chagwera na dabwane. Chaya. Gudera jagwera gudere. Gudera jagwera gudere. Gudere. Neruizo. Chaya. Zigoma kwa mbili Kasungu jimbidi. Zigoma kwa mbili. Kasungu jimbidi zigoma kwa mbili. Muntawi no DJ Sendera Sisters. Ntawi yanu pamene mulipo pa stage msanga. Vinani pompo Sendera Sisters pa stage. Tufunati kuoneni dziko likuoneni pamene mulilipo. Ma microphone akugwira ntchito pamenepo. Komanso DJ aponyereni nyimbo ya Sendera Sisters. Zigoma kwa mbili.
onse a MP alera lino komanso omwe ndi nduna ku foreign affairs Honorable Nancy Tembo Lodiera Matina Banda zikomo kwambiri. Manja mwamba jonde manja mwamba ugo amene mwaima ugogo manja mwamba kwacha chakwera ife donse zikomo tsono ndikamayankhula muzisonyeza kuti a president talandira bwino kuno eti alipo akwiya zikomo olemekezeka a president athu okondedwa Dr. Lazarus Makathe Chakwera olemekezeka mai wathu my first lady Monica Chakwera olemekezeka ma deputy president onse amene ali pano olemekezeka SCG ndineki onse olemekezeka ma ministers onse olemekezeka aphungu onse ameya athu ndi makansala onse ali pano olemekezeka mama Sita Manda Kadzamira amene muli pano olemekezeka senior chief Tsabango ndi mafumu onse amene muli pano ma block leaders onse amene muli pano olemekezeka neki onse Malawi Congress Party imene ili pano a district chairman athu amachumbuza ndi onse ama district amene muli pano ma constituency chair onse amene muli pano ndiponso ndingoti onse amene atipempheretsa komanso maulemu onse akhale m'malo mwake. Choyamba president ife kuno ku Lilongwe City Southwest takulandirani ndi manja awiri. Tonse mene mukuonera mutakungana pano kusonyeza chikondi chimene tili nacho kwa ino a president athu chifukwa cha zimene mukupanga mudziko muno. A president a SCG achiro ndiyang'ana ndidisa kuti ndiyang'ane 1 minute ndiyankhule 1 minute. A president funa nene ichi. A president inu ife ndife okondwa ndinu chifukwa cha chitukuko chimene mwabweretsa mudziko muno. A president mene munkatenga inu mphamvu za ulamuliro wa president munangofikira mu ng'anjo ya COVID. Wata COVID koma masaikiloni mpaka na pafrede. Zochitika zimene zachitika kuno ndi zambiri zokupangisani kuti chitukuko chimene munachikonzekera chichedwetsedwe china. Koma ife tikukuyamikana president chifukwa cha khama lanu chifukwa cha luntha lanu kuti ngakhale mwalikumana ndi ziphinjo zoterezi chitukuko ndichitachiona pa screen pa. A president inuyo mwafika kona iliyonse ya dziko lino ndi chitukuko. Agumba apa yankhula kuti constituency iliyonse imalandira 200 miliyoni yoti pange chitukuko. Kutanthauza kuti inuyo mwafika ku constituency iliyonse ngati kala nkangopereka 30 miliyoni inu mwati ayi nkhani ya chitukuko siyandeka nkhani ya chitukuko ndiyothandizana ndiye mwapereka ndalama kwa MP aliyense kuti dziko lonse lino chitukuko chifalikire kona iliyonse. Ndiye timaona ina amaima mparlamenti nkumanena kuti aife kwathu palibe chachitika ngati chachitika sichinachitika kalikonse anthu akumeneko kamfunseni MP wanu kuti 200 miliyoni watani nayo mukamfunse chifukwa chaka chatha anatipatsa 100 miliyoni ulendo uno atipatsa 200 miliyoni kaya kusogoloko atipatsa bwanji koma kafunseni amalawi kwati iwe MP
ukunena kuti kwathu kuno chitukuko kulibe ndeti kumva tukwanzatu kuli chitukuko 200 million yagwira ntchito kuno mkutani kwa dani amene wathupira mchere amene yoyo asakhalenso MP. A president ife kwathu kuno tamanga ma bridge a concrete, kwathu kuno tamanga ma secondary school a SDS, kwathu kuno tamanga msika. Mulungu wa president msika uli apawo tikuyamba kukumanga pamene papa shedi hapa msika kunoko. A president tamanga ma primary school kunoko, tamanga ma primary mipande ya ma school, tabweretsa madzi kunoko, tabweretsa magetsi kunoko. Am president sisi kanateka popanda ine. A president mafumu akuno andituma kuti ndikuthokozeni chifukwa cha mtendere umene uli m'Malawi. M'Malawi muno muli mtendere chifukwa tili ndi president okonda mtendere. Ifeyo aku constituency kuno a president kumbuyoko tinkakhala pampanipani, tinali pampanipani chifukwa cha anyamata achipani cholamula. Akamata akamaenda menemu atakwera mu pikapu kopyeza aliyense. Ifeyo ayuthi atuwa sapanga zoteruso ayi. Anthu akukhala pamtendere. A president inuyo munamva kunoko ku constituency ino pamusi pomwe payapa anthu ayuthi yamwe anaotchedwa, banja la Tunthu linaotchedwa, anthu 6 anaphedwa ndi anyamata achipani cholamula. Zimenezo lero kulibe. A president inuyo tikakhala pa msonkhano anthu aotsutsa timakhala nawo kunsanja ngati chonchi. Leader of the opposition amakhala kunsanja ngati chonchi. Kumbuyoko leader of opposition samakhala nawo pamenepa, wa opposition aliyense samakhala nawo pamenepa. Ifeyo chifukwa cha inu ya president atimalemekeza demokrasi ya Malawi. A president inuyo munkapita kurumpi ulendo wina munapangidwa ataki, muli panjira mukupita kurumpi kuti musamakhale nawo pa msonkhano a president. A president malemu vice president wakale amene watisiya ankapita kuphalombe kumulanje anamupanga ataki panjira kumwikira zimiyala kumukenda miyala. Lero omwe aja akuti asanduka angelo, koma iwowo ndi amene abweretsa chisokonezo mdziko muno. A president, a president mwaona kuchuluka kwa anthu abwera apawa. Anthu abwera apawa ena ayenda pansi, ena abwera magalimoto. Magalimoto anthu a Kongresi akukoma mtima kwa anyamula nzawo. Palibe apo abwera pa galimoto ya Waterboard, palibe apo abwera galimoto ya City, palibe apo abwera galimoto ya Eskom, palibe abwera galimoto ya Adimak apapa, olo galimoto ya polisi apapa. Onsewa abwera ndi anthu akukoma mtima a Malawi Congress Party. A president, a president kumbuyoku majournalist akhala apawo tinaona makamera awo akusweda iwowa, timaona iwowa akumenyedwa mbama iwowa. Ife zimenezo sililero tikugwira nawo ntchito bwino. A president, a president tikuyandikira chisankho chaka chamawa. Inuyo ntima mmalo, inuyo ntima mmalo. Amalawi amakukondani, Amalawi akuona zimene mukupanga. Anthu ena akupangisa msonkhano nkukungana malomo okamba fundo akukamba zokutukwa nani inuyo. Malomo okamba zinthu kuti apangira Malawi chani akutukwa na inuyo. A president, ifeyo sititukwana ayi, ife zotukwana ayi. Pano simumva wina akutukwana munthu chifukwa ife timatsata utsogoleri wa chisomo odalisika wa president. A president ndiye inuyo khalani pay. Ena akana ndiuza kuti kakafika kumeneko ukauza president kuti usipolo takakhala pa milioni otani mamilioni sukhala chambo. Iniyo ndi chambo. Nde nonse apapa nonse takhalani pay, takhalani pay, takhalani pay, takhalani pay. Aliyese ayang'ana a president, aliyese maso pa president. Mukwayang'ana mwaona amene mukuonayo ndi president wa Malawi 2025 mpaka 2030 wo zikomo kwambiri.
Zikomo kwambiri MP alera lino. Zikomo kwambiri. Mnthawi ino bwana mundilole kakena konza magulu osiyana koma tiyamba tadumpha zina pang'ono mothamangira nthawi. Koma matintero ulali yense dzanja mwamba ifika nkhani ikwera mtunda. Dzanja mwamba kwacha. Dr. Chakwera. Nanga boma. Tikuti boma. Bwana President, mnthawi ino nkhani yakwera mtunda maboma 12. Regional Chairman Honorable Patrick Zebron Chilondola. Nthawi yanu ikwamoni mbwalo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tsopano nkhani yakwera mtunda. Aliyense dzanja mwamba tichite kwa chomphamvu. Kwacha. Ojakwera. Nanse tembo. Iferose. Maluwa chakwera wali. Kudepe. Olemekezeka o president watu Dr. Lazarus Chakwera. Mama Monica Chakwera, mai wafugo. Ndiperekeso ulemu kwa mlembe wa mkulu wa chipani cha Congress Party olemekezeka bambo Richard Chimwendo Banda. First Deputy President Mai Catherine Godani Hara. Nditero kuti popeza kuti nthawi yatha o president iwa ngofunika ukhale ndi mpata wabwino kuti olankhule kuchina mtendi cha wanthu. Ndongati amene takonzeka kuti timve mawu ya president pano. Ntchito yanga njakuti ndimpemphe Secretary General chifukwa ali ntchito pano choti agwire. Chifukwa wanthu fe tuchokera ku convention sichoncho kodi. Convention yeni itwati. Bwana ndanena ine. Ndanena ku BICC kuja kuti convention imene tuchitayi palibe wina amene achite yofanana ndi imeneyi. Bwana atukuti ali chimpikisano chomatu anthu opikisana waja osadziwa kuti kodi mpando umene watenge ndani. Koma chipani ichi chipani cha Congress Party nchonona. Ndifuna nthokoze bwana kuti mwafika pano. Ndithokoze pamaso pa anthu awa. Komanso kwathokoze ma delegates kuti adasankha inuyo kuti ndinu president wa Congress Party. Ndipo chokha chokha nkusankhanicho bwana 2025 inuyo muudutsa basi. Wena onachita yawo convention wena omayankhula zachipongwe inu muli kunja okuti munthu ngakhala utamwe chiyani sungavotera Congress Party umatero wati. Ndena nkuti kodi awa bwanje umakonda zitsanzo zakumwa
basi chisazo chizikhala zolezeresa zokhazoka basi. Onzatu mwauda kwa machotani kodi. Koma ine nkuti olekeni chifukwa convention iyo odakangutse kulira okuti okonza tsiku lina chifukwa sodaseke convention yawo yayi. Odakantse kulira ifo monziwira ine convention akatsekulira president amakatseka soyeka wadi. Ndiye odatsekulira ine ndikuyembekeza kuti mwina odzatseka ka Novembala. China chimene mfuna unenapo bwana osatekeseka wanthu amene amavotera inu ndi amene oli apawa. Pali chokaikisaso apa. Munthu ngati akulephera kukatsekera convention achita kampeni. Tsopano wangukula mwanu fa omatuma anthu kuti azipanga zinthu zachipongwe koma tsano ondera machiro kwambiri faine ochinyamata ndimawuza kuti mtima m'malo ochakwera sofuna ziwawa mdziko muno ochita mwanowo kumangowayang'ana fano anthu olephera. Ndiye ndifunanso nene chinthu ichi kuti wena unabwera pa masinthapo kumapeputsa ntchito zanu bwana kuti nifi ilibe kanthu akuti ilibe phindu kwa nyamata chonsecho iye akuyankhula zimenezoyo ali ngongole kuti nifi adakatenga. Kodi umene ndi munthu kapena nchani kwenikweni? Kudzikonda. Ndiye ife akuluakulu tisamanamizane kapena kumanamiza wana. Nifi ija imene bwana mwabweretsa imene je kuthandiza kwambiri. Koma sene ni maseka pena pake. Chifukwa oli kumasinthako omalankhula kumanyoza nduna zimene zidachoka ku chipani ya UTM. Kumagwira ntchito ndinu akuti nduna zadyera. Indene ndangudziwa zonena kuti omayi awa nkulira chifukwa chino odochotsa pa unduna yawa. Kwacha! Kwacha! Kodi mutawasankha unduna uje bwana sujoka nguti pang'ono ono olankhule Your Excellency sujoka tero. Lero kwangu wapumitsa kuti inu ntchito mwalephera tisintheko onzanu akhalepo apa basi Your Excellency uja urani wathera pomwepo wayamba unyoza. Mukadakhala kuti mukadawasunga mukabineti mpaka na pano sibweza wakuti kwa nani ayi. Koma chipani chawo okazulirana ife fundo zatha okafika pa masintha nkhani yake njongoti ife salu yathu njokongola fundo imene basi kwati salu njokongola basi aine awo sandila kuitsa ayi ine kulola kuitsa simfuna ayi. Bwana Seda jeno tidzakhala ndi watu atu msonkhano oti tidzayankhe za anthu amene wawa. Koma anthu yawa ndi okonzeka mukamakhala bwana 2025 muudutsa moyera ifa sindumuona kandidate olimbana ndi inu ayi. Ndongati amene okonzeka kovota chakwera manja mwamba. Nkhani athapo pa nthawi ino ine ndilekeze pomwepa kuti msonkhano upitilire. Zikomo kwambiri bwana president. Zikomo kwambiri kumene kunakulankhula kwa regional chairman. Zikomo kwambiri bwana president mothamangira nthawi marintero lisanadzutsa SG amenenso akhale ndule mokudzutsani komanso ali ntchito zingapo pakatikatipa kudedza kuti ali mbumba zadedza msanga 1 minute komanso ingoma kuchokera ku mchinji
Tisendere pafupi 1 minute. Ndiye akumchinji ngoma muzibwera kumbuyo kwa Dedza. Tichite msanga. 1 minute. Dedza kenaka ingoma. Zikomo kwambiri. DJ. Zikomo kwambiri mbumba za Dedza. Zikomo kwambiri msanga mchinji ngoma. Tikatero ndiye kuti dzadzutsa SG. Ndipo nodzauri mwinanso kumadzi makanja adzachita mopanikizika mkatikati momwemo. Koma ingoma msanga nthawi ino makanja tikhaleka ipambali pang'ono. Bayeta president witu Dr. Lazarus Chakwera siyakubekeleka kulunga zisanje sibili siyakutanda wena utando wena tembalezi wena siyacela uNkulunkulu abename kulonke malanga yebo Kanema wa time. Paka dari pano. Brian. Osa yoba Chakwera. Osa yoba Chakwera. Osa yoba. Osa yoba. Osa yoba Chakwera. Osa yoba tata.
Wasayoba. Hoo. Wasayoba Jaguera. Wasayoba. Wasayoba. Adi muweme mtima, muweme mtima, muweme mtima, muweme mtima. Adi muweme mtima, muweme mtima, muweme mtima, muweme mtima. Ati kuno kumalawi baba, kumalawi tajita mwairero. Ati kuno kumalawi baba, kumalawi tajita mwairero. Cha! Ati muweme mtima, muweme mtima, muweme mtima, muweme mtima. Ati muweme mtima, muweme mtima, muweme mtima, muweme mtima. Ati Achakwera londera ni madalitso wachokera kwa Mulungu. Ati Achakwera londera ni madalitso komera kwa Mulungu. Ati Achakwera londera ni madalitso. Ati Achakwera londera ni madalitso. Zikomo kwambiri ayingoma. Zikomo kwambiri impi. Zikomo kwambiri impi. Zikomo kwambiri ICG zikonzekani pamene mulilipo warm up. Zonsezi zikufikani kuchokera kuno ku msonkhano wa chipani cha Malawi Congress. Nzanga Kathe Maulidi, ukuona bwanji msonkhano mpaka dali pano? Msonkhano Brian pamene wafika apa titha kunena kuti wafika pa chimake pa chindende chifukwa akayankhula secretary general achipanichi pakhale pakubwera mtsogoleri. Iwo chifukwa ndi mkulu ku chipani, chief executive officer akayankhula amayitana mtsogoleri wa chipanicho kuti adzayankhule. Ndiye titha kufotokoza zoti panopa zinthu ndoti zafika kumapetopeto. Makanja atukuponya mastepe makanja. Makanja amene amamutchoti katundu wa boma. Amati katundu wa boma? Amamutchoti katundu wa boma amene sipangakhale msonkhano iyeyo osapitako msonkhano wa chipani. Angakhale ku convention kuja adali komweko ndithu ndi makanja oti amamudalira ayenda naye ndithu nthawi yayitali kampeni. Ndikukumbukira nthawi imeneyo MCP kuchita kampeni mu 2018 2019 makanja amene amapezekanso ndithu kwina kulikonse. Pamene paso pabweranso magulu osiyanasiyana kuphatikizapo gule wa ngoni ingoma. Timaonanso president kugwedezera mutu ndithu ndi mayi wafu. Ndaonanso pali nduna zambiri za boma, nyama zikuluzikulu zili pamwe achinomenya suti yonse ujeni. Nyama zikuluzikulu zimenezo zikukafupa ndithu pamene pafuka makanja iso tunda amaweruka Brian. Amafupidwa ndithu chifukwa nthawi kama landiranso ndimakufunsa kuti kodi akulandira wavina kale adala sana vine mai manja chiyangana muno wawo mai changana muno anali asana vine koma anthu anali akumufupa kale kungofika pamalo pa anthu anali akumufupa kale pamenepo wayamba ndithu kuvina matulero atuluka bwino muje makanja ayuno makanja amatuluka bwino yuyu makanja uyu amatuluka bwino chifukwa ngakhale ku convention kuja Brian amachita kukanika kuti atuluke mchipinda chija kudali kufupidwa asati masewera. Ndiye amene ndithu kuchipaniko amatchuka kuti katundu wa boma amene salephera pa msonkhano ena uliwonse omwe uli ngati wandale kuchipaniko salephera makhala.
These are live pictures coming to you from Lilongwe. Ife Art Times Television tilipano kukupatsirani msonkhano umenewu moyitanidwa ndi chipani cha Malawi Congress. Ndaonanso security apolisi atuluka mwene chifukwa choti president alipo mpano. Apolisi ochuluka chomwecho sinanga Chakwera si president wa MCP chokha chipani chokha ayi ndi president so wa dziko ndiye kumene kwapita president wa dziko ngakhale komwe timachoka kuja munjira muja mula polisi adala taimayima akudikira kuti adutsemo Achakwera ndiye ndi president wa dziko apa kwena ndithu kukhala chitetezo choterocho. Komanso pankhulidwaso nkhani zingapo apa mankhula na Setembo omwe constituency tilino ndi yawo amakambapo za kugendedwa kwa president kuti ndikhulupirira kuti panali nyamata wina khala ngati amchinga amafuna kayakaperekeka yazojambula security ndimamona ade wanyamula ndithu pakoneka kuti wajambula president timvere Secretary General ali pa msanja tsopano the Honorable Richard Chimwendo Banda. Kwacha Chakwera zikoma kwambiri DJ nayenso DJ wanjoya kwambiri lero ulemu waukulu kwa inu a president a dziko lino la Malawi amenenso muli president wa chipani chachikulu komanso cha mphamvu cha Malawi Congress Party, Your Excellency Dr. Lazarus Makape Chakwera. Ulemu wa ukulu kwa mai afuko la Malawi, Mai Monica Chakwera, ulemu wanu mai. Ndipeleke ulemu kwa First Deputy President, amenenso ali Speaker wa nyumba ya Malamulo, Madam Catherine Gotanhara. Ulemu kwa inu a Second Deputy President Namando Bandale Honorable Abida Mia, ulemu wanu. Ulemu pite kwa inu a Treasurer General Dr. John Paul komanso nonse akulu akuneki ma directors, ulemu wanu. Your Excellency, mundilole ndipeleke ulemu wachangu koma ndiyambire ni mwini chigawo chino maboma 12 Honorable Patrick Zeblon Chilondola, ulemu wanu. Komanso Regional Chairlady Maiwende Nalumo, ulemu wanu. Bwana Achilondola lero aperekezedwa ni ma Regional Chairman onse achipani cha Malawi Congress Party. Achavula alipano, Akezi Msukwa alipano, Antandama alipano, Achidzanja alipano, Asimbi alipano, ma Regional Chairladies wonse alipano ni ma regional awo. Ulemu wanu. Ulemu inu amachumbuza komanso ma district chair nonse, ulemu wanu. Bwana ndipeleke ulemu wachangu kwa ma members of parliament ochuluka amene atsogozedwa ni mai odziwa ndale ochakula chitukuko Honorable Mai na Setembo mwini constituency ino, ulemu wanu mai na Setembo. Mwachidule limango linabanda, ulemu wanu mai mzinda uno komanso makansala onse amene ali malo ano, ulemu wanu. Senior Chief Tsabango komanso makoko watu onse amene muli pano mulandire ulemu wanu. Amayi ndi abambo amene muli uku olemekezeka osayiwala asheke athu amene atipempherera komanso abusa wathu. Bwana ndaonanso pano pali Luwana, ulemu wanu anyamata aluwana. Mwandikumbutsa kuti ndipeleke ulemu wapamwamba kwa director anu wa youth Honorable Stephen Baba Malondera, ulemu wanu Honorable Baba Malondera. Komanso director wa mai Honorable Jini Mwana Wauza Sendeza, landirani ulemu wanu. Bwana President, ineyo ndipeleka maulemu ochuluka koma ulemu waukulu ndingachite nkungu okulozerani choyamba
kusanja uko muona uko kuli ma MP anu taimani ma MP kumeneko a president akuoneni kumenekonso kuli makansala taimani makansala a MP a president akuoneni DJ Fatsa kaye DJ tikudziwa kuti nchipani cha moyo koma nthawi DJ bwana apa pali National Executive Committee imene bosa kalitaba ndiitane pakuti msonkhano uno chinakukomerani inuyo kuti muvomere kuti tipangani veo National Executive Committee imene yasankhidwa convention yango pita August apitayi ndiye ndiitana mmodzi koma mubwera mofulumira mondondozana mudzayima patsogolo apa pamene ndifuna ndipange zimenezo ndiwapemphe onapo baba malondera tatikonzerani njira apa kuti ndikamayitana mudzibwera koma nonse mudzayima kutsogoloko. Your Excellency pamene akukonzekera kukonza njira iyi ndimafuna nnene mawu awa ndi chipani chokhacho cha Malawi Congress Party pansi pa ulemerero wa inu chayika azimayi m'malo mwake chapatsa azimayi mipando yoyenera. Mwatipatsa Madam Catherine Godanhala ife tinathokoza timatipakwana koma mabweranso mwatipatsa Abida Sidikimia Mulungu adzikudalitsani bwana. Ndiye mkatikatimo mulino azimayi amphamvu Jesse Kabwira uja aliso momwemo enawo ndi atchula anangozo ndi anzawo ndi atchula mayina koma chasangalatsa kwambiri mu National Executive Committee ya chipani cha Malawi Congress Party ndifuna nnene momveka bwino bwana chasangalatsa kunena kuti pa anthu 90 amene amakhala mu National Executive Committee anthu oposa 37 akuchokera chigawo chino chapakati chonse kuphatikiza ndi kulekso pamene anthu oposa 28 akuchokera chigawo chakumpoto komanso anthu oposa 25 akuchokera chigawo chakumwera ndi ku Eastern Region. Chipani chuchita uonekeratu kuti chipani chisi cha banja, chipani chisi cha mtundu, chipani sicho kanyumba iyo kulowa nyumba iyo, chipani cha wina aliyense m'Malawi, chipani cha fungo, chipani chokoma. Bwana nthawi yatithera ineyo ndinali ndi zokamba zambiri koma chifukwa pali zochitika pano pali alendo ochuluka amene afuna ati alandire pano akuluakulu ndi ine lero ndisunga koma awu koma kumtimaku kuli mawu amodzi. Your Excellency munali ndi bwenzi lanu the Right Honorable Saulos Klaus Chilima amene munamukonda DPP itankana DPP itanthawa inu munamukonda Right Honorable Saulos Klaus Chilima kuti mugwire naye ntchito. Mulungu adzikudalitsani. Anthu amayankhula zambiri koma ife timaona kuti aina ake enu mmamvana aina ake enu mmakondana. Mulungu adzikudalitsani bwana. Mwatsoka ilo zowawa zopweteka zomvetsa chisoni tidataya malemu Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima paja pa 10 June chaka chomwe chino. Your Excellency ifeyo amene tinayandikana nanu amene tinakhala nanu panalibe nthawi imene timakumverani chisoni ngati nthawi imene munataya wokondedwa wanu Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima. Ineyo nali nsanaoneko msozi wanu bwana mukulira ngati pali nthawi imene ndinaona inu mukumvetsa chisoni mukulira kusowa munthu okugwirani ndi nthawi imene ija. Your Excellency koma wena bwana mu nthawi imene tinali mchisoni ndipo dakali mchisoni atenga imfa ya Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima ngati choseweretsa. Your Excellency lero mpaliamenti akumabwera nkumaseka akumabwera bwana maaudio alipo akamakamba nkhani ya malirowa akumaseka nkumasekerera ndipo zikumatipweteka pasi pa mtima. Your Excellency
chifukwa kumwamba kumene kuli mulungu akudziwa, komanso inu mukudziwa kuti inu simunatengepo gawo lina lililonse pa imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndipo Your Excellency, dzuwa limanyenga, mdima umasaka, choonadi sichibisika. Mulungu ndi amene akudziwa chimene chinachitika. Ndipo ngati pali wina amene akuganiza kuti angatenge imfa ya Saulos Chilima nkupangira ndale, Ambuye athana naye, Ambuye achita naye. Your Excellency, ife munatisankha kukhala cabinet, timaona amene mmakonderana, timaona amene mmagwirira ntchito. Mulungu yekha ndi amene akudziwa, komanso Mulungu yemweyo ndi amene amaweruza. Chivumbulutso 3:17 akunena kuti Mulungu akatseka chitseko palibe amene angatsekule, ndipo akatsekula palibe amene angatseke. Bwana ndinene pano, ndilengeze pano, DPP m'Malawi muno sidzabweranso, DPP sidzalamulanso. Afune asafune, Peter Mutharika sadzalamulanso. Nthawi ina yake Peter Mutharika ananena kuti over my dead body Chakwera sadzamula. Nanga kulamula ndi ndani? Ndemumvetsere, anakambirana kumati MCP sidzabweranso. Nde Jesse Kabwira anabwera nkunena kuti akuti olokamba atadikula DPP sidzataninso kodi sidzabweranso. Chipani choononga, chipani chozunza, chipani chopha ubwino, chipani chosokoneza dziko, chipani cholanda ndalama makampani, chipani choti wina aliyense sangachifunenso ayi. Makoleji samadatseka liti, aphunzitsi samalandira ndalama mu nthawi yake, misewu amangomanga malo amodzi. Ngati pali president amene wapanga chinthu kuko dziko lonse mosasankha, president wake ndinu bwana Your Excellency Dr. Lazarus Makatheche Chakwera. Dziko lonse tikapita ukalonga kuli misewu, tikapita ku Blantyre kuli misewu, tikapita ukasungu kuli misewu, tikapita ku Zomba kuli misewu, tikapita ku Mangochi kuli misewu, tikapita ku Nsanje kuli Njanje kuli misewu. Kodi wokoma atani uposa Chakwera? Bwana masomphenya anu amene mwationetsera mu zaka zokha mwakalazi, kuyambitsa mamega farm kuti njala iteretu mdziko. Jana ali akawale amalimbikitsa kuti nyambe ngongole za nifi zimene anthu adzilandira 1 million kwacha kuti mwina nkugula federeza zopanda chikole. Mulungu akudalitseni Your Excellency. Nthawi yandichepera bwana, ndinalemba zambiri zoti ndikumbutse mtundu wa Malawi. Tinkango kamba kuti kudzakhala cancer center. Bwana mwamanga cancer center yapamwamba imene muyitsekule myezi yochepa ikubwerayi. Your Excellency, kuti Amalawi adzilandira chithandizo konkuno. Mwamanga zipatala za nkhaninkhani. Your Excellency, Mulungu adzikudalitsani. Mwamanga nyumba za polisi, za ame, za prison, za immigration. Mulungu adzikudalitsani. Mwamanga maschool block apamwamba. Mulungu adzikudalitsani. Bwana ndingathe kunena zambiri, koma chandisangalatsa mbali yakuno mwanena kuti msewu uja anangomata phula kungomaka matope kuchoka ku 23 udatheratu a DPP mwalamula Jacob Hala kuti msewu uja umangidwenso. Mulungu akudalitseni Your Excellency. Koma ndinene mobwereza, amene mukumapita kumakasewera ndi DPP nkumati DPP mudzalowa nayo mboma mwauponda, olo mutaphatikizana, olo mutakhala fifite, koma mwautani kodi mwauponda sizidzathekanso yayi. DJ zangovuta kuti dziwa lupendeka, koma ife sitikugwedezeka. Bwana ndifuna nkuzeni chinthu chimodzi, palibe dziko lapansi kumene kumakhala kopanda mavuto. Olo ku America, olo ku UK kumakhala chani kodi mavuto. Koma ife timaona mtsogoleri amene amati akaona mavuto amabwera pamwamba pa mavuto nkumathandiza.
muno munali mavuto amagetsi amatima tsiku ntsiku inu munanena kuti magetsi sadzataniso kodi sadzatimanso kodi magetsi amatimanso lero bwana kuti abweratu vuto shuga aliyense amadya shuga mamawa tidaona shuga wakwera koma inu mudanena kuti 2 weeks isate shuga atsike shuga sadatsike. Your Excellency, mavuto amene amapezeka mdziko lina Malawi inuyo mmathana nawo utsogoleri tanthauzo lake lonena kuti pakakhala mavuto muchithana ndi chani kodi mavuto kukomera kwa inu kumeneko ntchito ndi inazo ziwiri bwana ndisakudyereni nthawi fa kumapetoko inu mupatse moni wanthu muwauze mene takonzekera koma ntchito yoyamba nkukuthokozani kuti tidakusankhani ku convention iniyo munavomeranso kuti mutitsogolerenso 2025 mpaka na 2030 wo ndiwerenga mayina tinapempha njira apa ndikawerenga mayina muzidzuka nkukakhalapo kuti anthu adziwe kuti National Executive Committee ya Malawi Congress Party ili motani. President sadzuka nanga adzuke mpaka na president adzuke zomwezi takweza ni dzanja ngati Mankonda chakwera kweza ni dzanja ngati Mankonda chakwera kweza ni dzanja ngati Mankonda chakwera. Zikoma kwambiri TJ. First Deputy President Madam Catherine Godanhara Pepani mutiimabe Pepani muimabe nditwa a First Deputy President tufuna dziko lione kuti azimayi halipo ku Malawi Congress Party. Second Deputy President Abida Sidik Mia. Secretary General Bulldozer Richard Chimwendo Banda. Deputy Secretary General Honorable Gerard Kazembe. First Deputy Secretary General, Second Deputy Secretary General Honorable Uchisi Mkandawire. Treasurer General Dr. John Paul. First Deputy Treasurer General Honorable Jacob Hala. Second Deputy Treasurer General Honorable Enara Yesaya. Organizing Secretary Honorable Deus Gumba. First Deputy Organizing Secretary Honorable Alam Beza. Second Deputy Secretary Honorable Serube Chisanga. Director of International Affairs Honorable Patricia Kainga Nangozo. First Deputy Director Honorable Pachalo Mvula. Publicity Secretary Honorable Dr. Jesse Kabwira. First Deputy Publicity Secretary Honorable Kondi Msungama. Second Deputy Publicity Secretary Honorable Kenneth Msonda. Director of Economic Affairs Honorable Henry Mumba. First Deputy Director Honorable Eras Kalimu. Second First Deputy Director Public Relations Honorable Bob Kamisa. Second Deputy Director Public Relations Honorable Isaac Mwepa. Director of Recruitment Honorable Madarito Kazombo Kamacheni. First Deputy Director Honorable Esther Katumba. Second Deputy Director of Recruitment Honorable Hoffman Makande. Director of First Deputy Director of Research Honorable Charles Josh. Second Deputy Director of Research Honorable Juliana Kaduya. Director of Elections Honorable Dr. Elias Chakwe. Of Relations Honorable Mchanju Luwewe. Second Deputy Honorable Matthews Gwemezulu.
Director of Religious Affairs, Honorable Anne Chibwana. First Deputy Director, Religious Affairs, Honorable Rafik Kafar. Second Deputy Director, Religious Affairs, Honorable Martha Kwataine. Director of Campaign, Honorable Moses Kunkuyu. First Deputy Director Campaign, Honorable Dr. Abad Mbawala. Second Deputy Director Campaign, Honorable Chenji Golo Uladi Musa. Director of Youth, Honorable Stephen Baba Malondera. First Deputy Director of Youth, Honorable Isaac Kani. Second Deputy Director of Youth, Honorable Isaiah Muhango. Director of Women, Honorable Jean Mwana Wauza Sendeza. First Deputy Director of Women, Honorable Mai Flores Canyoni. Second Deputy Director of Women, Honorable Esnat Gondwe. Director of Social, Honorable Molin Bondo. First Deputy Director of Social, Honorable Ruth Nyachenda. Second Deputy Director of Social, Honorable Enoch Kanyimbiri. Director of Political Affairs, Honorable Maxwell Cholera. First Deputy Director of Political Affairs, Honorable Kumbize Kandodo Chiponda. Second Deputy Director of Political Affairs, Honorable Ashem Songwe. Director of Legal, Honorable George Katipatike. First Director of Legal, Honorable Titus Mvalo. Second Director of Legal, Honorable Gift Nankuni. Director of Strategic Planning, Honorable Alexander Kusamba Zonzi. First Deputy Director of Strategic Planning, Honorable Chris Chaimabanda. Second Deputy Director of Strategic Planning, Honorable Chambranyina Jere. Your Excellency, Committee yanu ilisondia anthu ofunikira kwambiri oti ligwire nawo ntchito ngati NEC members. MEC member number 1, Honorable Vitumbiko Mumba. MEC member number 2, Honorable Njovu Yalema. MEC member number 3, NEC member number 4, Honorable Zelia Chakare. NEC member number 5, Honorable Felix Mwakainjala. NEC member number 6, Honorable Hale Munyenyembe, Councillor from Lumpi. NEC member number 7, Honorable Hale Mkandawire. NEC member number 8, Honorable Nyama Zukulu Zikale Ngoma. NEC member number 9, Honorable Areke Nimenyani. Honorable NEC member number 10, Honorable Anusa Hussein. NEC member number 9, Honorable Overstone Kondowe. NEC member number 11, Honorable George Zulu. NEC member number 12, Honorable Nancy Nabanda Tembo. NEC member number 13, Honorable Fadwick Matemba. Your Excellency, National Executive Committee, malinga ndi Constitution ya Malawi Congress, imakala amzigawo Malawi Congress Party ili ndi zigawo 6. Maichi ndi idane anthu awo mofulumira. Central Region, Honorable Patrick Zebron Chilondola, Honorable Peter Simbi, Honorable Kezi Msukwa, Honorable Joseph Chavula, Honorable Augustine Chidzanja, Honorable Foster Ntandama. Ndikonze pamenepo kuti Honorable Chilondola is from Central Region, Honorable Peter Simbi from Southern Region, Honorable Kezi Msukwa from North, Honorable Joseph Chavula from North South,
Honorable Augustine Chizanja from Lakeshore. Chairlady Fronse Lombola, Southern Region. Chairlady Hon Selam Sisa, North. Honorable Chairlady Martha Chimposa Kamanga, North-South. Chairlady Neri Wiseman, Lakeshore. Chairlady Mai Munde, Eastern Region. Director of Youth, Honorable Afren Chauya, Central Region. Honorable Haled Zua, Southern Region. Honorable Robert Katawa, North. Honorable Clement Manda, North-South. Commander Honorable Felix Njonjonjo, North. Felix Njonjonjo, Lakeshore. Your Excellency, Digaona, Palibe, Amene, Daiwalapo. Imene, the Nation Executive Committee, ya Malawi Congress Party. Honorable Stephen Burgess, yes. Please, Honorable Stephen Burgess. Sorry that I jumped you here. Thank you. Bwana Motije Beta, Imadi Ndipempe, kuti mukaime patsogolopo pakati. Taw, yes. Msonkhano wa chipani cha Congress Party kukufikani kuchokera kuno ku Lilongwe. Mzanga Wanda Msisa, ukuziona bwanji zinthu zimbale wako? Tinene apa kuti timanena nthawi nake kuti tikuziwa kuti kuli timajoka tinatake timene asungira tamba kuona nkhope zina zimene timazikayikira ndikale kuti akhoza kuzivalika salu masanano pano muchithuzi anthu akuona National Executive Committee imene inasankhidwa ija ayimisa kusogoloku kuti President achakwera apase chanza komano pa zina zimene alankhula LCB wanyadira matere Richard Chimwendo Banda Secretary General akambapo zina mwina zoyankhako zimene andale nakhala kukamba makamaka zokhuza mwina imfa ya Achilima komanso mwina zitukuko zina zimene akupanga President Lazarus Chakwera ngati njira imodzi yofuna kuwakumbutsa anthu kuti ngati wa MCP akupangapo zinthu komanso kususapo zina mwina zimene anthu akhala kunena zokhuzapo za ngozi ya Chilima. That is expected chifukwa nawonso amadikira kuti apeze mpata mwina pa stage yayikulu imene kubwera kwa president nde kuti kuwapasa platform yayikulu kuti alankhulepo zina. That's what andali zimene amapanga. Going forward chimene ndikuona ineyo apa ndicho kuti msonkhano wa lero despite kuti MCP akumapanga misonkhano yawo almost wiki iyi asungira ma surprise ena ake akhala ma surprise ndikhulupirabe Kathe Maulidi ukukhulupira choncho nanenanso Brian chakumasana muja kunena kuti nthawi zambiri misonkhano yomwe akumapita Lazarus Chakwera ikumakhala yonera kuti anapita kukapanga ntchito mwina zachitukuko pena pake kama katsegulira chani ndikukhala ndi msonkhano koma msonkhano ukubwera lero sande wachita kukonzedwa kuti kuli msonkhano wa chipani zimenezi zikutanthauza kuti palidi china chake chachikulu sidayambe misonkhano yake sikumachitika tibwerere kusanjako Secretary General kupitirabe kulankhula. Bwana nthawi nkumapita dzuwa nkumalowa komanso olowa kuchipani akuchulukirabe koma pali chinthu chimodzi chimene ndinayiwala ndifuna ninene pano. Munapita ku China bwana, mudapita ku China ena amalalata mpaliamenti kuti inu musapite ku China koma ku China kucha mwasayinira kuti limange koti la pamwamba $50 million ndipo tikapita ku City Center ntchito imene yayamba kale taona mpanda ukutani kodi ukumangidwa
zatikuonetsanso zatikumbutsanso mutapita ku America zaka zapitazo munabwerako ni misewu ikuluikulu, wina konkuno ku Lilongwe ku Malingunde, wina ku Mzimba, wina kwa Nkanda, wina ku Mangochi. Bwana, maulendo amene maenda inu amakhala aphindu okhaokha. Modini kupempheni ngati pali maulendo ena pakatipa aphindu ngati amenewa, nyamukani pitani bwana, katimirireni. Ife tikufuna mbweretse chitukuko ku Malawi. Simupita kunja inu kasewera ayi. Mmabweretsako chani kodi? Zitukuko. Ndipo zitukukozo ife timaziona ni maso athuwa. Misewu tikuiona, makoti tikuwaona, mamegafamu tikuwaona. Ngati pali ulendo wina konzekani bwana, nyamukani pitani, katisumireni, katipezereni chitukuko. Osamvera za anthu ena ajelasi, Your Excellency. Your Excellency, nati dzuwa lulowa koma chitseko cha chipani cha Malawi Congress Party chatsekuka. Anthu azelu tsopano ayamba kubwera ku Malawi Congress Party kuti agwire dzanja lanu, Your Excellency. Antandama anandinong'oneza kuti ali nanu mawu. Antandama tabwerani kutsogolo kuno. Regional Chair Antandama. Dipembe microphone ena padera apa. Dipembe microphone ena padera. Antandama muli ndi nkani yankhulani, nthawi yapita, dzuwa lapita. Wacha Dr. Lazarus Makasi Chakwera. Dr. Lazarus Makasi Chakwera. Amayi watu afuko la Malawi, Vice President achipani cha Malawi Congress Party, Komanso Secretary General Ona Bushimwendo, ine Your Excellency sindikhala pano nthawi yayitali. Mundilole ndilankhule chiyawo sichoncho. Ndilankhule chilankhulo changa kuti anthu kumbuzi kwazirani. Pali ena samva chichewa sichoncho. Assalamu alaikum. Una president icha pano niwe anache yatochere ku Eastern Region wakuti nape ngusakaje manja vandu ili apa no kulilongwe vimatochere ku Eastern Region mmanyirira kuti achakwera to apochere ku Eastern Region. A president chakwera to apochere ku Eastern Region. Mundu dwangati Rusagu, mundu dwakuli Nanduya, mundu dwakupirira ata vandu kutukana namba vandu basi gamba kuitika basi nikuyamba kulola. A president mwakunyadirani ni mwachikondi ngati ine mwana wako mwera koma kumawa kwa dziko la Malawi. Bwana andu ayamba kubwera kuchipani ku Eastern Region. Zinthu zimene sizimachitika mbuyo mu bwana. Ndabwera ndi munthu wina amene wachokera ku DPP koma anthu osonda awiri maudindo awo anena okha president koma si anthu amba iyayi. Komanso ye manja wandu akuno kuno kulilongwe kusaka mmanyirire kuti for the first time a president chakwera tiwape ma MP ku Eastern Region. Bwana ndibwerezanso muchishewa koyamba ulendo uno 2025 bwana tukupatani ma MP ku Eastern Region. Ineyo ndikunena pano ndikazalephera basi ndikusaina ndikuchoka. Bwana Chakwera unejwangalepera yindu ingutenda nakena itangite ngisi Malaysia unetimalishe pa MCP kwa pa Chakwera ma MP. Bwana Musa Taya Nthawi ndipe mpakaye amene anali legal deputy legal affairs wa ku DPP amene akubwera kuti bwana mumulandire. Taulo.
president zikoma kwambiri a president ndikambaso chichewa a president ndiriso nduwina amene anali regional governor wa DPP ku Eastern Region aliso pompano bwana Antenje Imulani Mtenje Shehe Imulani Mtenje Shehe Imulani Mtenje A president Dr. Lazarus Makathe Chakwera mwakunyadirani uku ndikuyamba ine ngati nyamata wanu wa Eastern Region awa ni ma starters woka koma bwana tikwira ntchito pa ground ndipo tili pa ground anthu awa ndi anthu oti ndikwira nawo ntchito bwino kwambiri ndipo bwana anthu awawa sanabwere kusayesa izida iyayi koma abwera kusagwira ntchito une basi pere masire masengo gangu na paseki italejeno ashimwane keshimwendo koma zimenezi zikuchitika chifukwa cha moyo wanu mmene mukupangira ku Eastern Region bwana mashehe wonse agwirizana kuti tikwire ntchito zikoma kwambiri your excellency. Asante kwa jinji. Asante kwa jinji. Bwana tawi yukanga likuta zuwa lukulowa olowa chibani akubwerabe ndi apempe a regional chair inu maboma 12 honorable Chilondola pamodzi na machumbuza tabwerayi mwatibwechera nkhani yanji kuno honorable Chilondola. Zanjamamba Kwasha ndiye ine sindiyankhula zambiri ayi koma chifukwa cha nzeru zabwino kuti president wathu Chakwera odatsegula khomo kuti anthu ozilowa mchipani cha Malawi Congress Party ndiye ndili pano kulengeza kuti tawedza Bombe Dr. Heatherwick Ntaba Bwana President tawi yata zuwa lukulowa olowa nchipani akuchulukira chilabe ndiwayitane bambo Augustine Chitsanja kuchokera kuja kumawa kunyanja muli ndi nkhani yanji inu achitsanja tabwerani kutsogolo. Amalawi wonse akufuna ndani Boma ilo Kwacha Dr. Chakwera ife tonse bwana president popeza nthawi yapita kale ife kuchigwa takubweretserani ana oti inuyo muzigwira nawo ntchito. Ana amenewa
simasewera iyayi simphwepha ndikangoyamba utchula mayina neba abva mimba kumene aliliko. Choyamba Your Excellency mundilole ndiyitane Askefa Chimoto amene lero achita declare kuti agwira ntchito Your Excellency. Kwacha tsopano a president amene ndikufuna ndikutchulireni pano pa bombe wadutsa koma ndi shaki kukakhala kunkhata bay amatchula dzina lina komanso kumene kuchokako ndekuti chipani chatheratu. Your Excellency nthawi ino mundilole kuti mutilandilire kuchoka kuchikwa ku Lake Shore olemekezeka a Griselda Jeffrey amene anali mlembi wamkulu wa chipani cha DPP. Zikomo kwambiri. Nthawi na president mundilole ndiyitaneso Chimwemwe Kaunde amene anali secretary wa UTM wa CFT mumulandire pompano Chimwemwe Kaunde. Anali secretary wa Ntambo CFT amene tumulandiraso pompano a president ndi amene secretary. Zikomo kwambiri Your Excellency. Bwana President akuchambulitsa chithunzi. Kwacha mundilole ndiyapemphe a Sheikh Ntenje atipatse moni, kenako Antaba, kenako Griselda Jeffrey. 1 minute. Iwe Skefa kakwere apo uimba nyimbo. Iwe yako ikala nyimbo. Chabwino Skefa uli na yeso afuna 1 minute. Nde tayamba Skefa. Koma 1 minute. Maulemu tabereka kale. Chifukwa cha nthawi. 1 minute. Monga
fotokoza bwana SG kuti maulemu aperekedwa kale. Olemekezeka president, ine mmene ndinalengeza kuti pa utumiki wanga ndaonjezerapo ndale ngati zida chimodzi mwa zida zimene ndimagwiritsa ntchito. Anthu ena ndinabowa kwambiri, ena ngakhale nambala yanga anachotsa mfoni mwawo, ena safuna atandionanso. Koma ineyo ndachita izi chifukwa cha nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba ndi inuyo bwana. Dziko la Malawi imene linakhazikikira pa mavuto likufunika mtsogoleri amene angalikonde kulikonda zenizeni ndi kumalithandiza mosati kukhazikisa pa kukukomayi koma pa ubwino. Pakoma pakakhala njala bambo sangakatenge katapira nkukagula pizza ayi. Pakoma pakakhala njala bambo ngati angatenge ngongole ikuyenera kukhala yochepa ndi kukagula chimanga kwina kunkumalima. Chinthu chachiwiri, a president ine si munthu wa mtauni, munthu une ndine wakumudzi. Ndipo ndinachita kutumizidwa ndi anthu akumudzi kwathu kuti ndidzakhale mtauni muno. Ndiye moyo wanga ngati munthu mmodzi unatheka, koma ndikayang'ana kumbuyo kumene ndinachokera ine, zinthu sizili bwino a president. Ndiye ndimati kodi munthu umapambana ngati wokuti umasanapambane. Kumudzi kwathu anthu amachitopirikitsa mbuzi kuti amwere limodzi madzi pa chitsime. Ndiye ndimaganiza kuti ndigwiritse ntchito chimene Mulungu anandidalitsa nacho, ndidzikuwa kuti ndikakuwa zimveke patali, kuti msewu wochoka kwa Mwansambo uja ukadutsa kwa Galu Mtsukwe ukafika kumponera umene ujawo ndikakuwa kawiri katatu a president mudzati cheukire. Zikoma kwambiri. Tipange kwacha wamphamvu eti. Tipange kwacha wamphamvu mtsogoleri wa dziko ali patipo. Kwacha! Dr. Lazi! Dr. Lazi! Ife tonse! Salamu alaikum. Haleluya! Tuli uliwonse pamene. Bwana choyambirira ndikupatseni ulemu wanu ino a state president a dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Komanso ndipereke ulemu kwa amayi aku nyumba amene ndi amayi athu a dziko lino la Malawi, Her Excellency Monica Chakwera, ndi maulemu onse akhale m'malo mwake. Unembi cha pano lero kukuvecheta malowe je manja nagaba kupika nagapika neyere. Boma nijapi? Boma nijapi? Boma nijapi? Ndikuuza ni chifukwa chake. Ife Asilamu ndife anthu achiyawo. Ngati tili ndi munthu amene timamulemekeza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi Dr. Bakiri Muluzi. Koma inu mukudziwa Muluzi anakhala 17 years yakuyendera mulandu umene anathesa ndani? Inu munthu ukukhala ndi ndalama ndi ukukhala ndi ufulu, chabwino ndi ukukhala ndi ufulu yeti. Chikamatirelo a Muluzi ali ndi ufulu tikunama, anapereka ufulu wondani? Mwaona Auladi Musa yeti anamangidwaso ndi DPP, apasa ufulu ndani? Komanso kupatula Malemu Bingu wina amene wapereka nsilamu ukhala advisor wa president pa chipembedzo cha Chisilamu ndi Dr. ndani? Your Excellency, nsewu wa Makanjira anauyamba Muluzi kulekeza pati ena mavi. Inu mwanena kuti mulima ndipo posonyeza kuti zichitika ndinu mtsogoleri woyamba kutenga mfumu ya chiyawo ya Chisilamu kupita naye ku Saudi Arabia kukasainira nsewu ku Makanjira. Bwana, sindikufuna ndiyankhuleza mbiri lero, koma ndikufuna ndiauza Asilamu ndi ayawo anzanga kuti Achakwera aonesa kuti ngati pali anthu amene afuna adzigwira nawo ntchito limodzi ndi anthu achiyawo ndi anthu achisilamu. Mwandiona mmene ndavaliramu ndine shekhe etu ine. Ibrahim Matola
ndi nduna imene yapangidwa appoint ni Dr. Lazarus Chakwera. Koma ena aja samachita appoint minister wachiyawo ndi chisilamu kumangochi, koma Dr. Lazarus apanga chani? Anapanga amatola kukhala nduna. Kodi zimenezo zipose kukhala Dr. Lazarus munthu wabwino? Zambiri ndizayankhula siku lina. Ulemu wanu wa president komanso ndathokoza chifukwa chondilandira. Ambuye akudaliseni. Salamu alaikum. Chiche zikoma kwambiri. Ndiitane kompyuta Dr. Hederick Ntaba. Chonde muyankhulire uko. Bwana ndadzaza ndi chimwemwe kwambiri. Mundilole ndikupempha ndichite kwachi amene amachitira Angwazi. Ndikumbutse zimenezo bwana. Kwacha! Kwacha! Freedom! Freedom! Ufulu! Ufulu! Mtendele! Akanakhalapo pano bwana akanapitirira kuti Dr. Lazarus Makathi Chakwera mumalize nokha. Zikomo kwambiri bwana. Ine bwana ndiyamike chauta chifukwa zikuchitika panozi osatheka ngati chauta sangayikepo dzanja. Komanso ndikuthokozeni bwana mwapansi pa mtima. Ena anyuzi mina mulemba kuti ndabwera kudzalowa chipani cha MCP. Koma ndikonze pang'ono bwana ndabwerera ku chipani cha MCP. This is a very happy homecoming for me bwana. Mukanakhala wina mukanakumbukira nkhani ya m'Baibulo mwana olowerera uja the prodigal son. Mukananena kuti yekhayo msinkhu wake ungwa ukulu. He should have known better. Sakanayenera kuchita zopusa choncho iyayi. Bwanja amalowerera akagwere uko asabwere kuno. Mukanatha kuyankha chotero bwana. Koma inu chifundo chanu mwandilola ngakhale naswekera kutali. Mwalola kuti ndibwerenso pambali panu. Ndikuyamikeni kwambiri bwana. Bwana nalowerera ndakaphunzirako ntchito yotumikira ma president. Chifukwa pali ma president angapo kuyambira Ngwazi amene nagwira naye ntchito ndi ma president enawa bwana. Ngati kuli munthu wa loyal okhulupirira loyalty, one of the cornerstones za MCP bwana, I'm one of them. Natumikira mwachitsanzo kwa Angwazi pamaudindo osiyana-siyana zaka zambiri. Amasintha nthawi zina nduna every year. Koma natumikira mokhulupirika. Ndiye ndikufuna ndikulonjezeni pano bwana. Ndikutumikirani mokhulupirika. Mogwira ntchito mwachilungamo. Nkhani ina ndingofotokoza pano. Mene amatiphunzitsira ntchito Angwazi napeza mwayi ochita interpret kutanthauza bwana akamalankhula Angwazi. Ndiye nthawi zina zinaenda motel Angwazi akulankhula ine ndikutanthauzira. Mr. Regional Chairman akumpando Cabinet Ministers, nduna, members of the Central Executive Committee of the Malawi Congress Party, akulikulu la chipani, ministers without portfolio, anduna opanda ntchito. Anaseka nthawi imeneyo monga mene musekela pano. Koma bwana mene anayankhira Angwazi anena kuti no Ntaba anduna apadela. Do you understand?
osati nduna wopanda ntchito. Ndiye pamenepo bwana naphunzira kunena kuti wamkulu akamakuwuza nkhani pamakhala nthawi yochita translate, komanso pamakhala nthawi malinga ndimene kuvutira nkhaniyo pochita interpret. Pamafunika kutanthauza komanso pamafunika kumasulira wamkulu akamanena zinthu. Bwana ndathokoza, mundilole galu onkota saka ndila pachabe bwana. Pansi nkwangawo ndaona zitukuko zosiyana-siyana akuita mapresident. Ndiuona panopa ndi msinkhwanga uno kuti bwana mumuchita zamphamvu. Mumuchita zamphamvu bwana. Anganene zotani wina aliyense. Munthu sangakhale mtsogoleri wa dziko popanda kusankhidwa ndi Mulungu. Bwana Mulungu amene anakusankhaniyo apitiliza mugwire ntchito. Ife ndikupempha anzanga onse aliyense amene atikuthekera abwere adzachite zokuthandizani monga amene ndikuchitira ine. Bwana nthawi yapita, tikamva zambiri masiku akubwerawa. Zikomo kwambiri bwana, zikomo. Manja makompyuta Honorable Heatherwick Mtaba. Bwana tifacha nthawi ndi alole Griseda Jeffrey. Pelegamoni Griseda. Kwacha! Dr. Chakwera! Nanga ife tonse! Bwana chifukwa cha nthawi, ife tabwera tatha, tikhala nayo nthawi yolankhula. Kuza mtundu wa Malawi ntchito zanu zabwino. Bwana landirani ulemu wanu president wa dziko lino. Amayi landirani ulemu wanu. Mama speaker, nduna zonse, anzanga nonse achipani, landirani ulemu wanu mwachidule. Ine bwana ndinu azibale anga ndali pa banja. Ndiye banja lija lidatha nabwerako. Ndiye banja likatha umona msana okwano popeza atati wanga ali moyo. Ine ndabwera kwa atati wanga. Ubwino atati wanga anena kuti mudzi ndili nawo khala, koma ndifuna ndikuwuzeni. Ndabwera ndi vana, ndabwera ndi adzukulu amene bwana tabwera udzakhala osati udzasewera. Tabwera udzagwira ntchito. Ndipo ndikukupemphani mupeze nthawi, ola Secretary General apeze nthawi, akwenera obwera nkhotakota akalandire anthu amene ndachoka nawo ku banja. Ndauza kuti atati wanga malo ali nawo ndipo atipatsa pokhala. Chimene tamfunako ife mwantipatsa munda tiyambe kulima, ndiye chitipa tunsanje ndikuidziwa, ndithamanga ndi mama speaker ndiona bosikimiya akhumbize tigwirizana mithiko azimayi ndiye timathyakula sima. Zonsezi zichitika chifukwa cha ntchito zanu. Ndati ntayang'ana olo makolo wanga achitonena kuti kapita wona msewu nkhotakota M5 umakanika zaka zonsezi.
tinali komweko tutimalankhula koma samativa koma mutikozera nsewu nanga kalonga nanga nsanje njanje zote sizidachitikepo mchimene chalikopa mtima kuti simulatichititse manyazi komanso simusankha azimayi mutika patsogolo ndipo amenewu bwana ndimire pompo kuti tikupatseni nthawi mulankhuleko asakatale jeno tikozereni misonkhano tisendenso pansana pa bwana koma tithamange kuti tikolole zikomo kwambiri zikomo kwacha talandira ntuwa ngati talandira ntakwezani manja awiri mwalandi tawevani chonchi ngati mmankonda chakwera wevani chonchi ngati mmankonda chakwera wevani chonchi bwana ni mawu amenewa modzichepetsa ndikupempheni muyankhule kuchipani chonse kumtundu wonse wa Malawi. Mulungu achikudalitsani atakumana mbwalo pamene president afuna tiyankhule madzulo ano. Bevani kuja kwathu kasungu tikadati ni mjulojulo nthawi yatha dzuwa lulowa zikomo kwambiri. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Gotanihara, MP, Speaker of Malawi National Assembly, and First Deputy President of the Malawi Congress Party. Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Secretary General of the Malawi Congress Party and Minister of Local Government, and all members of the National Executive Committee here present. Honorable Nancy Tembo, Member of Parliament for the Lilongwe Southwest Constituency and Minister of Foreign Affairs, and all members of Parliament here present. All Deputy Cabinet Ministers here present. Honorable Debon Chirondola, Regional Chairman of Malawi Congress Party for the Center, and all the members of regional committees and chairpersons from all 6 regions of the Malawi Congress Party. Honorable Alfred Machumuza, District Chairman of the Malawi Congress Party, and all district chairpersons and leaders from across the country. Your Worship, Councillor Esther Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all councillors here present. Senior Chief Sabango, and all the traditional leaders here present. Sheikh Rafiq Kadango, and Apostle Brian Nyirenda, officiating clergy, and all religious leaders here present.
distinguished invited guests, mabwana ndi madona, amayi ndi abambo. Msonkhano wautu ni msonkhano wanga woyamba chisankhidwire ndi inu eni ake achipani kuti ndipitirize kutumikirani ngati president wa chipani chathuchi ku convention yopambana yomwe tinali nayo kuno ku Lilongwe mwezi watha. Ndiye ine mawu anga oyamba lero ngokuthokozani pondituma kuti pa zisankho za chaka chamawa ndidzapitirize kukhala mtsogoleri wa dziko lino mpaka 2030. Inetu inu Amalawi mumanilimbitsa mtima chifukwa ndinu anthu achilungamo. Mdziko muno ngakhale muli anthu abodza omwe amafuna azinipekera nkhani nkumafalitsa, inu Amalawi mumadziwa kuti abodzawo ndi ochepa kwambiri mdziko muno. Ndiye simulola kuti mutekeseke pa chilungamo chomwe mukuchidziwa, ndipo chomwe mukudziwa inu nchoti misewu yomwe ikumangidwa kumwera pano pakati mu mzinda muno wa Lilongwe ngakhale uko kumpoto ndikumanga ndine. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti sitima yomwe inu Amalawi mwayiona ikufika kuno ku Lilongwe, ena achibadwire ni msana ione chichokereka musi yafika chifukwa cha ine. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti sitima yomwe inu mnayiona ikufika ku Msanje chiyambire 1983 njanji yake ndatutsa ndine. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti njala yomwe ili mdziko muno chifukwa cha Cyclone Freddy chaka chatha ndi El Nino chaka chino, amene akugawa chakudya kwa Amalawi madera osiyanasiyana kuti anthu asafe ndi njala ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo ndi choti inu amene mukulandira mtukula pa khomo kapena ngongoleza nifu wapanga kuti zitheke kuti mulandire ndalama zimenezo ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene wakweza CDF kuti makonstituensi wonse mukhale zitukuko zomwe aphungu akumaloza akamakuyenderani ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene wakweza maalawansi ana ku university ndineyo. Wena ndi aluwana ali apa. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti alimi amene mwakhala mukulandira fetereza otchipirapo kuti mulime chakudya chanu amene amakumenyerani nkhondo kuti fetereza ameneyo akupezeni ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene amatukulanidwa wosalakwa mdziko muno pamene olakwawo akumachuluka nzeru nkumatha mawu m'timisonkhano tawo topanda mitu ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene wakoza zinthu nkuwabweretsa madonazi kuti atikhulupirirenso, zomwe wena anasokoneza mpaka kuthawitsa azungu chifukwa cha umbava wawo ndineyo.
chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene wakweza mafumu omwe amanyozedwa m'mbuyomu ndikuwakwezera malipiro kuti azitisungira chikhalidwe ni mwambo wathu wosungana mwamtendere ndineyo. Chomwe Amalawi mukudziwa inu amene muli achilungamo nchoti amene akumanga nyumba za anthu omwe amatitetezera mdziko muno ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene amakukuzani chilungamo ni kuvomereza zinthu zikalakwika ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene wakweza aziphunzitsi amene akhala zaka opanda promotion chifukwa cha mchitidwe wosankhana mitundu umene umachuluka m'mbuyomu ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene waonetsetsa kuti magetsi aziyakayaka m'malo mothimathima ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene wamenya nkhondo kuti abale athu achalubino azikhala mwamtendere ndineyo. Ndiye ine ndimati ndikuthokozeni inu Amalawi ondilimbitsa mtima kuti simumalola kuti anthu abodza akuphimbeni m'maso kuti musaone chilungamo. Ndikuthokozeni kuti mwandiuza kuti ntchito zabwino zomwe mukuziona ndikupanga ngakhale takhala tikuyenda mu nyengo zowawa mukufuna ndipitirize mpaka 2030. Kuti all right, mufuna ndipitirize mpaka 2030 kuti muonenso ntchito zanga mu nyengo yokolola yomwe ikubwera zaka zikubwerazi. Ndiye inu amene muli mamembala a MCP wena takulandirani pompano mukubwerera kwanu. Tiye tithamange m'madera onse kuti tiwathandize Amalawi kulembetsa mkaundula wa mavoti ya chaka chamawa. Chifukwa Amalawiwo ndi amene akufuna kuti tipitirize kuwatumikira. Komanso inu atsogoleri a chipani amene mwasankhidwa ku convention mwezi wathawu kukhala m'mipando yosiyanasiyana. Tiye tigwire ntchito m'midzimu kuti anthu alembetse mkaundula wa voti ya chaka chamawa kuti ntchito zabwino zomwe tikuwapangira Amalawi pano zidzapitirire chaka chamawa kudzera mu voti yawo. Komanso mati achinyamata mdziko muno nkuthokozeni mwapadera. Ndikuthokozeni kuti ngakhale mdziko muno mwakhala mukuyenda anthu ofuna kugwiritsa ntchito imfa yowawa ya malemu Vice President Chilima yomwe inatipweteka tonse ndi cholinga choti ayisandutse kukhala chida chopangira ndale kapena choyambitsira mabodza ndi ziwawa. Koma inuyo simunazitengere kumtima podziwa kuti maliro ndi atonse ndipo timayenera tonse tilire ngati amodzi. Ndipo mukawaona wena akupitiriza kumanena mabodza muwauze kuti akuuzeni ngati maripoti omwe anatulutsa akatswiri ku Germany ala kuno ku Blantyre muli zogwirizana ndi mabodza mafalitsa iwowozo. Zomwe ine ndi malemu SKC tidagwirizana pawiri ndi cholinga choti tizigwira ntchito mwamtendere kuyambira 2020 kufika tsiku lomwe anatisiya ndi zotumikira Amalawi moona mtima osati mwa ndale zopakana matope. Ndiye ngati wena akuona kuti ine
ndiyamba ndale zotukwanana nawo ayi munthu wake sineyo ayi. Ndiye achinyamata ine fundo zanga nzoti ndiloleni ndikwaniritse zomwe munandituma. Ndiloleni amene ngongole simunalandire nawo mupeze nawo mtaji. Ndiloleni kuti amene mukuona azanu apeza ntchito nanunso mpeze yanu ntchito. Ndiloleni kuti amene mukuona azanu omwe tapezera mtaji ku Israeli nanunso ndikupezereni mtaji omwewo. Ndiloleni amene mukuona tayambitsira business nanunso tikuthandizeni kuyambitsa yanu business. Ngati pali president mdziko muno amene amakhulupirira kutukula achinyamata komanso amene wayika achinyamata m'mipando yambiri mboma ndineyo. Komanso ngati pali president mdziko muno amene amakhulupirira kutukula azimayi ndikuwayika pa mipando ikuluikulu ndineyo. Ndiye ndine president wa Malawi wonse ndipo mpaka 2030 ndidzapitirira kukhala president wa Malawi wonse. Tsono wina asakunamizeni ayi. Boma lomwe limakukondani komanso lomwe limakutumikirani lomweli. Mupite mumtendere, Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Zikomo. Your Excellency, Fashamawanu, Chibebenso Bangono, Tinalumpako Tina Limoti, Honorable Edgar Chibalanjira, Amenala, First Deputy Director, International Affairs. Naomba kuti akandine na bwana kuti twajani na alumpa. Mulungu akudalitseni, Your Excellency. Koma Honorable Gumba, mukamaseka msonkhano akumbutseni achinyamata kuti pano pali Mulaka Maliro, pali Skefa, komanso pali Mablacks. Over to you, Honorable Teus Gumba Banda. Koma tisanapite kumeneko tiwalole bwana kuti achoke pamalo pano. Mulungu akudalitseni kwambiri komanso a First Lady. Zikomo. Umo ndithu ndi momwe tatsirizira pano pa Ngwenya ground ku area 24 komwe chipani cha Malawi Congress chimachitisa msonkhano komwe mlendo wamkulu pa msonkhano menewu adali President Lazarus Chakwera. Nde pa msonkhano menewu pachitika zambiri ndithu kupatula zomwe alankhula Chakwera. Taona anthu angapo akulowa chipanichi, Grezeda Jeffrey omwe adali mlembi chipanichi cha DPP ayiwo alowa ndithu MCP alengeza ndipo awalandira chipanichi lero. Taonanso ndithu former Deputy Director of Legal Affairs ku chipani chimenechi cha DPP Oscar Taulo nawonso ndithu kulowa chipani cha MCP. Taonanso Heatherwick Mtaba omwe adakhala konso mlangizi wa former President Peter Mutharika nawonso ndithu kulowa chipanichi. Taonanso ndithu Sheikh Imran Mtenje omwenso adalangiza konso pa nthawi ina mtsogoleri wakale Peter Mutharika nawonso ndithu kulowa chipanichi. Secretaryso wa Timothy Ntambo pa nthawi yomwe adakayambitsa bungwe lawo la CFT amene wa chimwemwe Maunde nawonso alengeza alandiridwa mchipani chimenechi. Adayankhulapo zingapo Maka Antaba akufotokoza kuti ati iwo akhala ali kale wa MCP koma apa angobwerera akuti awatenge ngati mwana olowerera amene adachoka mchipani chimenechi koma akuwathokoza Chakwera kuti awavomereza ndipo awalandira mchipani chimenechi. Pakadali pano President Lazarus Chakwera akutsika kusanja. Bwanji ndimpatsire mzanga Wanda Msiska kuti acheze nawo.
What question is that? Yeah, just for the rally that you had this afternoon. Yes. What is the message that you would want Malawians to get at the end of it all? I'm ready to serve, to continue to serve them. I will serve them with all my strength. Okay. And you also commented about the issues that surround about the late Chilima. Yes. Go back to the script. That's what I say. Mwachidule ndutenga wanji umene mufuna kuti amalawi atenge pakutapa zonse. Ine ndine otumikira ndiponso ndili okonzeka kupitirirabe kutumikira. Athokoza Your Excellency. Thank you very much. Amenewo ndi a president a dziko lino Lazarus Chakwera kuti yankhula ndithu atamaliza msonkhano kuti iyayi ngati tikufuna timve zambiri ndiye kuti ayankhula kale mu speech mwawo ndipo amalawi ambiri akasatire zimene zili mu speech mwawo komanso ndi okonzeka iwowo kuti atumikire ndithu kwa Malawi. So he was commenting about the speech and he's saying kuti iwo ngati president ali okonzeka ndithu kutumikira. Iya itu ndi mmene zikukhalira kuno ku area 24. Mzanga Wanda Msisha has managed to get an interview. We'll digest about it because siti mamba bwino koma Cafe komanso Jonah mwaona bwanji msonkhano. Brian, msonkhano menewu MEC idakhazikitsa ndithu chisankho cha 2025 apapa ngakhale sadalengeze amenewa Malawi Electoral Commission kuti official campaign kwamba liti koma campaign ndithu yayamba ndipo kulankhula komwe kudalipo pano kudali kulankhula limbitsa mtima anthu otsatira chipani cha MCP komanso iwonso eni kudzilimbitsa mtima kuti akutenganso boma chaka cha mawachi. Ena mwa anthu amene alowa chipani chimenechi ndi Greseda muzitsindika chipani chokoma mukunena akazombo mwatani musatengere sidaone kumbuyo kuja umaitooneka ngati nyambalo kulandira anthu kokhako makwiya chiyani ndakuona ndi chithunzi makwiya chiyani unyadira umwemwetera recruitment mawa titenga inu ya Brand Banda namba ulidi Greseda Jeffrey zija munkalankhula muli ku DPP zinali zabodza zodija Cafe zodija ndipo tu amatakayima komodzi guguda pachifuwa yes kuchitoti fiti ayikazi payankati fiti ayikazi akunjanji munthu wakwatiwa vamuna akutenga lero ungane kuti niwakodzera pamphasa meso umanena kuti aya papali bwino amakodza pamphasa mamunayo iyayi kuti mwakwatirana lero ungakambe zoyipa za mwamunayo undiuze iweyo ungakambe zoyipa za mwamunayo iyayi koma notsopano kusonga kuti anthu andale abanankhula zoyipa simukhala anthu andale kuti mwachokako kubanjako ine ngasiridakha ine anachitonichotsa mchipani anandichotsa oho koma simukhala mmanyazi kuti manyazi acha kuti zija mmayankhula padzana zija ndi lero kuti pata dzana nthawi imeneja timalankhula sitingadza kuti Chakwera ngachite zinthu za nzeru koma panopa ndaona ndi maso anga zimene achita zochita kuti zaka 41 sizinachitikepo kuti tioneko njanji kudutsa msewu wa kunkhotakota ndinali komweko unamangidwa poti ukumangidwa panopa Chakwera ndiye munthu akachita zabwino timayamikira ndiye nthawi ija funso langa lakuti munalankhula zoyipa za Malawi Congress pansanja malo amene aja tifufute nanga adali mboma sadali mboma
koma panopa atalowa ali mboma momwemo taona zabwino ali mboma momwemo nankhuliraku ine chichokereni msonkhano wake ndachita pa mwina funso laini lomaliza zimene mmalankhula kutamanda DPP pano tifufute fufutani kati nasuka kwatiwa unaona munanyuwa manena zoona unena zoona kuti zatani yenu kuzani kuti timanene ifoti nthawi imene timaziona koma pano chakwera kuti asadapangiza zikulu funso lachona lakuti zichamunkanena za DPP zoti chiyani yankhulani kayo kumanyoza MCP nanyoza kuti chiyani nanyoza kuti chiyani mujunyozera iwe pauteni mujunyozera iwe ine kunyoza ku uli bunyozako pajuma choka ku State House sudanyoza agreseda tisalowere kumeneko iudanyozapo vuto muvomera kumanyoza iweyo kuchoka ku State House Meso umanyoza funso lakuti omaso wakhapa waile sipakubaja nasa kuyawa agreseda tikambezanu lero ntsiku lanu inde zimene munkanena tiwale kuti kwa lero yes unisiye okay fobanjani nakwati wa lero ndemundidikire ndiyambeka yugwira ntchito kamene tapeza chishaki mutilole sipano tikasangalale soma kwambiri Malawi katundu ambiri akanabwera Brian atacheza nawo atipempha kuti tiwale tingoyedzeka tiwala Malawi imvani kuti boma ndinomwe lisikusintha Brian Henley akutukuza kunena kuti tipange wind up yes chabwino let's bring in the honorable Heatherwick Mtaba mwenda bwino agreseda tiwala honorable Mtaba mwansanga akutidikiranso ndithu microphone awa honorable Mtaba ati mwana olowerera wangobwerera ku chipani komanso ati munthu wamkulu amene wakwanitsa kuona zonse zomwe achakwera kupanga ndi mbuyo muzo zimenenso ena amapanga mbuyo MCP honorable Mtaba kuti achakwera kuira za mphamvu honorable Mtaba MCP inalipo nthawi yonseyi munapita ku DPP munapita ku PP nthawi ina MCP inalipo yakoma lero chifukwa choti mwalowa mboma iyayi pamakhala nthawi zili zonse politics is dynamic zinthu zimasintha nthawi ina iliyonse mmatha kuona zinthu lero nkupanga one decision kuona zinthu the following day you are required to make a different decision so simukhala nganganga on one view this is a dynamic process pali zimene zikuchitika lero kumbali ya DPP kumbali ya MCP zimene sizimachitika kumbuyoko nchifukwa chake ndaona kuti iyayi nkofunika kuti aliyense amene ali ndi kuthekera ndi mavuto amene ali mdziko muno ayenera kuchitapo zimene angachite kuthandiza president kuthandiza boma kuthandiza wanthu ndi nkhani ya utumiki wa anthu Brian atikhale tikunguza bwinobwino zomwe ayankhula Mtaba chifukwa padalinso nkhani yokhudza loyalty uku akutidikira anyamata kuti ayambe kuyikapo nyimbo pano pakhale phokoso lambiri koma mwina funso lomaliza kodi anthu andale simkhala ndi manyazi kuti zana mmalankhula izi lero mulankhula izi muzitenga zinthu zimene akulankhula munthu in the context of what is happening at that time. Politics is dynamic, zimasintha zinthu palibe nkhani ya manyazi. Ndathokoza kwambiri amenewo ndi Dr. Heatherwick Mtaba kuti maliziranso zonse kuno ku area 24. President Lazarus Chakwera anali pasanja apa alankhula kuno adzitamandira pa zitukuko zimene achita. Ife tidabwera kuno a Times TV poyitanidwa ndi chipani cha Malawi Congress. Timapita kwina kulikonse, timapita ku zipani zilizonse zimene zatitana. Mawu ako omaliza Wanda Mshisha ndi wotani pamene tatsala pang'ono kutseka kunja kwacha
ayamba kutuluka anthu tamva a president achipani cha MCP amenso nda president aziko lino akufotokozapo zina mwa zitukuko zimene apanga zina zimene apanga nkunena ati ndiokonzekaso kuti atumikira Malawi ngati Malawi atasankhaso pa udindo umene uwu. So unali msonkhano umene anthu anabwera ochuluka kuti azamve chifukwa choti imene ndanenera kuti zimaoneka kuti misonkhano imachitika yambiri koma panali bebe kumene mapezeka kucheni. So tamva tokha Amalawi auna. Ameneyo ndi Wanda Msisha, station manager wa Times TV. MCP idabwera kuno ku Lilongwe kudzaonetsa kuti ndi yamphamvu. Inabwera kuno to give a statement kuti they can be trusted. Inu mwamvera nokha ma message amene ayankhulidwa pano. A black missionaries ayamba kale kung'untha nyimbo. Pali khwimbi la wanthu limene sinachoke pano chifukwa afuna mvere nyimbo za black missionaries. Programu yathu yotsatira imene imayenera kufika ni pa 6 o'clock. Sikufika ni pa 6 o'clock ya hot current. Programu imeneyi ikufika ni 8:30 kuchokera kuno ku Lilongwe. I'll be joined by Wanda Msisha komanso Jonah Pankuku in this edition ya hot current. Tukumemani kuti mukhale pamenepo kuyambira 8:30 kuchokera kuno ku Lilongwe. Malo mwanzanga wonse Jonah Pankuku, Wanda Msisha, Kathe Maulidi ndi timu yonse ndi mmene tamalizira madzulo ano msonkhano wa chipani cha Malawi Congress muno mu mzinda wa Lilongwe. Tukuperekani tsopano ku nyumba yathu yaulutsira mawu ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre, and goodbye. Kuzakala, yeni